ดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับต้อนรับสู่คุยสบายสไตล์ปีนัทนะครับอาทิตย์นี้นี่พบกันเนี่ยเมื่อวานเพิ่งจะเจอกันนะหลายท่านบอกว่าทำไมเมื่อวานเพิ่งจะเจอกันวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับเมื่อวานเราเพิ่งคุยกับคุณแอนดรูว์โจนส์ไปนะครับเกี่ยวกับการทำลำโพงใช่ไหมครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีครับคุณวินเซนต์นะครับเจ้าของเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ Ifi เนี่ยนะครับก็จะมาให้ความรู้กับเราซึ่งแน่นอนแหละครับพูดถึงแบรนด์ Ifi เนี่ยหลายๆท่านก็จะทราบกันดีครับว่าตอนนี้มันถือว่าเป็นไอเทมที่เรียกว่าฮอตฮิตจริงๆนะครับมีมาเท่าไหร่ก็เรียกว่าไม่พอขายเลยนะครับอย่างพวก ACI Purifier DC Blocker Plus GND Defender นะครับหรือว่าตระกูลที่เป็นพวก DAC ต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าฮอตฮิตแบบสุดๆเลยนะครับก็ผมเห็นอย่างช่วงนี้อย่าง ACI Purifier เนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย300ตัวเนี่ยแป๊บเดียวหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องรอที่จะสั่งของเข้ามาใหม่นะครับแป๊บเดียวเลยนะครับภายในระยะเวลา3เดือนนี่สั่งไป300ตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องสั่งไปอีก200นะครับก็คิดว่า200ก็ตอนคือมันผิดแผนได้หมดนะครับมาหลายท่านก็ซื้อไปแล้วก็เล่นกันไปนะครับท่านหนึ่งบางทีก็เนี่ยแล้วก็คอมเมนต์กันมาอย่างเนี่ยพี่เกรียงศักดิ์ก็มีอยู่ 2-3 ตัวแล้วนะครับคือง่ายๆเลยเนี่ยผมเห็นหลายท่านนะซื้อไปใช้เนี่ยบางทีเสียบปุ๊บภาพก็ดีขึ้นใสขึ้นใช่ไหมครับคือ Ifi เนี่ยมันเป็นของซึ่งผมว่าคุณภาพดีมากแล้วราคาย่อมเยานะครับจนบางทีหลายๆท่านที่เป็นแบบคอไฮเอ็นมากๆเนี่ยบางทีมองข้ามนะครับว่าของมันจะดูแล้วมันแบบมันถูกเกินไปหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าซึ่งวันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ว่าเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันไปพร้อมๆกันว่าประวัติศาสตร์ของเขาเป็นยังไงที่มาที่ไปเขาไม่ธรรมดานะที่มาที่ไปเขาถือว่าเป็นมาจากแบรนด์ไฮเอ็นเลยนะครับแล้วก็ทำไมถึงพัฒนาโปรดักต์ออกมาได้ดีขนาดนี้เป็นที่เรียกได้ว่าถ้าคุณไปดูคอมเมนต์ Ifi ในอินเทอร์เน็ตนี่มีแต่คนชมแบบเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นพวกสตรีมมิ่งต่างๆนะครับแดกต่างๆนะครับพวกนี้ก็จะมีลูกค้าเนี่ยนะครับโหแบบชมกันเรียกได้ว่าเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ผมว่าอย่างที่ผมพูดกันบ่อยๆในรายการนะครับว่าความรู้จากผู้ผลิตเนี่ยผมว่าสำคัญเพราะว่าไม่มีใครที่จะรู้เรื่องสินค้าดีกว่าทางเจ้าของสินค้าแล้วล่ะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสินค้าที่แบบเป็นสินค้าที่แบบป๊อปปูล่ามากๆขายได้ทั่วโลกเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่ามันต้องมีอะไรดีมันถึงได้เป็นที่ถูกอกถูกใจของบรรดานักเล่นนักฟังกันทั่วโลกนะครับแล้วความรู้อย่างเงี้ยนะครับผมก็อยากจะนำเสนอครับอยากจะเนี่ยถ้ามีใครที่เก่งๆเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นเจ้าของสินค้านะครับเขามีเวลาเราก็อยากที่จะเชิญเขามานะครับแล้ววันนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นเกียรติกับรายการนะครับของทีมงานปีนัทเลยนะครับที่เราได้ต้อนรับมิสเตอร์วินเซนต์ลูคครับนั่งอยู่กับผมนะครับ Good evening Mr. Vincent Hi very welcome to for coming to appear on us and thank you for welcoming me Welcome to our show Very nice thank you I'm sorry because today we didn't have the ACI Purifier to show in our program because the stock is out of stock already You should have told me to bring one from England โอ้นะฮะก็มิสเตอร์วินเซนต์ลูคก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งนะครับแบรนด์ Ifi นี่แหละครับ Could you please tell us more a little bit about the company profile นะครับ the beginning of the brand The original parent of Ifi Audio is called AMR Abingdon Music Research and that was started in around 2001 making the super high-end audio equipment that was around 10 to 15,000 US dollars. There was a CD player, a phono stage, amplifier and speakers. นี่ครับก็จริงๆแบ็คกราวด์เขานี่เป็นบริษัทที่ชื่อว่า AMR นะครับทำแบรนด์ที่เป็นแบบ Super High End ไม่รู้หลายท่านจะเคยเห็นบ้างหรือเปล่ามันจะเป็นพวกเครื่องเล่นซีดีครับเป็นพวกแอมต่างๆนะครับแล้วก็ราคาก็ตั้งแต่ประมาณสัก 4-5 แสนบาทขึ้นไปนะครับกับแบรนด์ AMR ครับ And in 2012, we launched Ifi Audio. So year before last year, 2022 was our 10-year anniversary, and now in 2024 we're already now 12 years old. And then in 2023 last year we started Ifi Studio. So that's the pro audio recording equipment
equipment to help boost the performance in the studio. Okay. And then a little bit of an exclusive for today, which is the first time in the world, is that we're giving you a little bit of a sneak preview of what's happening with Ifi going forward in this year. And so, like we said before, that AMR is like the Bugatti car. Okay. Then you have the Volkswagen, which is the Ifi Audio, and then you have the Porsche or the Skoda or the Seat as a studio. And so we like making different, we used to be an audio company using technology, but now we are a technology company that makes audio. โอ้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นเขาเนี่ยก็คือเมื่อตอนเขาทำ AMR ใช่ไหมครับแล้วก็เมื่อสัก 2012เขาทำ Ifi Audio แล้วมาปีนี้นะครับเขาไป Ifi Studio แล้วหมายค ปี วาม ที่ ว่า แล้ว 2023 เนี่ยตอนนี้จะเห็นเลยว่าจะมีสินค้าที่แบบใช้ในงาน Pro แบบโปรคือแบบห้องอัดมิกซ์เสียงนักดนตรี จะมีเยอะขึ้น นะครับการคนทำเพลงคนทำพวกสตูดิโอต่างๆทำหนังทำเพลงเนี่ยก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ Ifi มากขึ้นครับถูกต้องแล้วก็ 2024 เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยที่นี่เป็นที่แรกที่คุณจะได้รู้ความเคลื่อนไหวของแบรนด์ก่อนว่าจะมีอะไรที่จะใหม่ในปีนี้บ้างเขาก็บอกว่าเทียบให้ฟังว่าเหมือนกับว่าเขามีซูเปอร์คาร์อยู่อะแล้วตอนนี้ก็มีแบบโอ้โหรถที่แบบหลากหลายเลย คือ AMR เนี่ยนะครับมันเหมือนแบบเป็นบูกตินะครับซึ่งเขาเนี่ยคือหลายท่านเนี่ยเข้าใจว่า Ifi เนี่ยมาจากแบรนด์ที่เป็นแบบแบรนด์ IT เลยแต่จริงๆไม่ใช่เขาทำแบรนด์ซูเปอร์ไฮเอ็นด์มาก่อนถูกต้องนะครับแล้วก็บูกติเสร็จคราวนี้เมื่อปีก่อนเขาก็ทำเป็นแบบVolkswagen นะครับอาจจะเป็น Ifi Rio ปัจจุบันเป็นแบบ Porsche ไปแล้วนะครับไปทำเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พวกโปรต่างๆนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าตอนนี้ cover ละนะครับ and do you still produce AMR Yes, and this year in 2024, probably in around September time, we have a brand new super series coming out. Oh really? Yeah. Wow. Yeah. What's about the price range? Probably it's going to be Bugatti price, so around $75,000 US dollar level. Wow. Interesting. นะฮะเขาบอกว่าเดี๋ยวปีนี้ปลายปี AMR ก็จะออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เป็นแบบซูเปอร์ไฮเอ็นด์ราคาก็น่าจะอยู่ในเลนส์สักประมาณสักตัวละ 3-4 ล้านผมก็แอบไปเห็นมาเมื่องานปีที่แล้วแล้วแบบเป็นตัวแบบเรียกได้ว่าเป็นเครื่องเล่นที่แบบอลังการนะครับซึ่งแสดงว่าตอนนี้เขา cover ทุก area แล้วทุก segment นะครับทั้งแต่แบบซูเปอร์ไฮเอ็นด์โปรออดิโอแล้วก็โฮมออดิโอนะฮะถือว่าเป็นบริษัทที่ portable ด้วยเรียกได้ว่าคุณสามารถที่จะ enjoy กับเขาได้ตั้งแต่หลักพันจนถึงแบบตัวหนึ่ง 3-4 ล้านบาทเลยครับนะฮะโอ้โหเรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับกับแบรนด์กับสตอรี่ของเขานะครับเนี่ยถ้า AMR นะ in the past AMR look like this นะ Yes that's the 777 series โอเคนะครับก็นี่ให้ดูตัวอย่างนะว่าจริงๆแล้วคือแบรนด์เขาเนี่ยเขามาจากซูเปอร์ไฮเอ็นด์มาก่อนนะครับหลายท่านบอกหลายท่านเนี่ยจริงๆบางท่านอาจจะยังไม่ทราบเรื่องนี้นะนึกว่า Ifi ก็เป็นเทคคอมพานีแล้วแบบอยู่ดีๆมาทำแบบProduct ให้คุณเห็นเลยอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่เขามีเบสรองรับมาตั้งแต่แบบเป็นพวก AMR ที่เป็นซูเปอร์ไฮเอ็นด์มาก่อนแล้วทำลายเขาถึงจะมาทำ Ifi มาทำ Ifi Professional นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันไปพร้อมๆกันแล้วกันวันนี้น่าสนใจมากนะฮะครับสไลด์ต่อไปครับน้องมาสไลด์ต่อไปเลยฮะโอเค So this is a little map of the world, obviously, and it gives you a little idea of where we came from and where we are now. So in the UK is our headquarters, based in a little seaside town called Southport. So it's very close by the sea, near Liverpool, near Manchester. And then we have our own production, our own factory out in Hong Kong China border. And then later on this year we are starting production in Vietnam. Wow. So we are trying, we are looking to outsource, move the production around the world to make it easier to deliver. Especially during COVID, you have the delivery problems. So that's that. And then in China and America, we have our own distribution channel because we want to look after the market there very well. But in the rest of the world, like in Thailand, we go through distributors so that they can do the best job in the local area. นะครับก็จากดูจากแผนผังที่เห็นไหมเขามีหลากหลายเลยคุณชวัฒน์มีทั้งที่ HQ มี Factory มากมายเลยนะครับแล้วมี Warehouse อีกคือเรียกได้ว่าแบบกระจายอยู่ทุกพื้นที่อ่ะเพื่อจะเซิร์ฟให้กับทุกๆประเทศที่เหมือนกับว่าขายโปรดักต์ของเขาเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะครบถ้วนแล้วก็ปีนี้เขาบอกว่าเขามีขยายฐานที่เวียดนามอีกในการผลิตด้วยนะครับแล้วก็ไปมีท
ทำเองในจีนในอเมริกาใหญ่ นั้ โต นก็ เลย เขาบอกว่านั้นต้องทำเองเพราะว่าเหมือนกับว่าตลาดมันใหญ่เขาจะได้ ครับ ดูแลเหมือนกับว่าลูกค้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพส่วนที่เหลือเขาก็ผ่านตัว distributorship channel ไปนะครับโอเค So like our company is spread everywhere, but also our company, the staff, they are also from everywhere. So we're not one company from one country based there and that's it. We've spread all around the world. We have different people from different continents working for us. Like you met Miles last year. Yeah. We have some, Jake from Taiwan. We have guys in America. Everybody's doing a job everywhere. นะครับก็ถือว่าเขาก็มีแบบครบถ้วนนะครับ cover ทุกมุมโลกนะครับเกี่ยวกับตัวทั้งเรื่องของการจัดจำหน่ายของเขานะครับนะฮะอย่างที่แบบแต่ละทวีปก็จะมีแบบมีสำนักงานมีอะไรนะครับมีคนที่คอยติดต่อประสานงาน เอาง่ายๆสรุปง่ายๆคือบริษัทเขาบริษัทใหญ่ เอาง่ายๆนะคือบริษัทเนี่ยเขาบริษัทใหญ่มากแล้วก็เขามีเครือข่ายที่จะต้องดูแลตรงเนี้ยค่อนข้างครบถ้วนนะครับเรียกว่าเป็นสเกลค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับแล้วก็จะเห็นรางวัลเยอะมากเลยนะครับ So just in the last 4 years, we've won, we've won 8 Hi-Fi Awards and 5 ISA Awards, and all these products, they're just across different price points, different areas. But the main thing is that we really, want to deliver very, very high quality sound coming from the AMR, trickling down to customers that are Hi-Fi. just beginning in Hi-Fi world, in listening to music. Even on Spotify, you can get nicer quality, and that's what we are trying to do to get to the younger generation, because music, everybody loves music, but you can't say to a young person you need to listen to a record in a dedicated listening room. It's just not going to work. You have to give them the music on their terms. So we make it portable, we make it convenient, and we make it really, really high quality. Make a good experience on the portable something. Correct. โอเคเขาก็ได้รางวัลเยอะมากคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าไฮไฟเนี่ยครับทั้ง8รางวัลนะครับไอซ่าอวอร์ดก็อีก5รางวัลนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าพวกนี้ถามว่าเหตุผลที่ทำให้โปรดักต์เขาคุณภาพดีเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่มันดึงมาจากไอ้แบรนด์ซุปเปอร์ไฮเอ็นที่เขามีครับ ใช่ครับ เขามีแน่นอนเขามีประสบการณ์การฟังอยู่แล้วเขารู้ว่าของดีเป็นยังไงนะครับดังนั้นเนี่ยเขาเอาประสบการณ์อย่างนั้นเนี่ยมาถ่ายทอดในสินค้าซึ่งเขาก็ในเพื่อที่จะให้ลูกค้าแต่ละคนเนี่ยได้รับประสบการณ์ที่ดีไปโดยเฉพาะลูกค้าที่เป็นเจเนอเรชันใหม่ๆด้วยนะครับที่เขาชอบผลิตภัณฑ์เนี่ยคือเข้าถึงได้ง่ายขึ้นคุณชวัฒน์จะบอกให้เขาไปฟังแบบชุดใหญ่อย่างเงี้ยเขาไม่ไปเขาก็เนี่ยดูจาก Spotify ฟังอะไรที่มันง่ายๆแต่ว่ามิวสิกเหมือนกับว่าคุณภาพเนี่ยมันจะต้องดีขึ้นนะครับก็อย่างเด็กๆอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ใส่หูฟัง portable แต่เป็นการฟังเพลงแบบที่มีคุณภาพไม่ว่าจะผ่านสตรีมมิ่งเซอร์วิสอะไรต่างๆนานาแต่ว่าเป็นสิ่งที่มีคุณภาพใช้คำนี้แล้วกันนะครับโอเค And this one is just a quick one, just to let you know that over the past 12 years, since we've been going since 2012, then in total we've sold over 1 million units of everything across the whole product range. เขาบอกตอนนี้เขาขายไปเป็นล้านยูนิตแล้วครับสำหรับสินค้าผลิตภัณฑ์ของ Ifi นะครับเยอะมากนะเยอะมากนะครับ big number And this is a little snapshot of how we see our company growing into different areas. So we have the portable, which is, for example, the GoPod, and then we have the home audio, which is, for example, the NeoStream, Neo IDSD, and then we have the studio that we talked about before, which is why we have the purple colored chassis that we made some. In business terms, you call it shoulder product. So you have a product in the audio world, but you can do some modifications to it and push it and sell it, and it's attractive to customers in a second sector like the Pro. So the Zencan is the normal Zencan, but we make a studio version with with different inputs, outputs. And then the power is obviously the products that we made with the signal and the power. นะฮะตอนนี้เขาก็แบ่งเป็น4 category ใช่ไหมครับ portable ก็เป็นแบบที่เป็นพกพาได้ home ก็อย่างที่เราใช้กันอยู่แล้วนะครับเราเห็นแล้วก็ studio เนี่ยจะเป็นสีม่วงนะครับเขาก็ทำให้มันแตกต่างออกมานะครับคือพื้นฐานเนี่ยส่วนหนึ่งอย่างเซนแคนอย่างเงี้ยมันก็มีสำหรับที่เป็นแบบในโฮมอยู่แล้วเราก็ไป modify บางตัวที่ input output ตรงนี้ studio บางตัวเขาจะได้ใช้แต่ในบ้านไม่ต้องใช้อย่างเงี้ยแล้วก็ไปปรับปรุงเพื่อจะใช้เป็นสตูดิโอแล้วก็จะเป็นสีม่วงนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์อย่าง power อย่างที่เรารู้จักกันดีอย่างพวกเนี่ยตระกูลที่เราหลายๆท่านก็เล่นกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับ DC blocker ต่างๆพวกนี้นะครับ
And this is a little idea of some of the products that we want to get into the younger generation because they listen to their music on their iPhone or their Android phone. Well, we have to give them really high quality on their phone to get them to go, wow, I can now, you know, and I didn't know Spotify or Apple Music can sound this good. So this one is the Go Link, which is a dongle DAC. However, we've done some quite special tricks to it to make it a little bit different from all other dongle DACs on the market. So in a nutshell, we have the MQA rendering, we have DSD256, PCM 384. We make the ESS chip, we have a bit perfect in it, which most people don't do. They do the oversampling. So we have it bit perfect. And then also, as we were saying before, when we look at the DAC, we start with the datasheet, but most other companies, they like to finish with the datasheet. So there's something in the ESS chip that we've implemented. It's called DRE, Dynamic Range Enhancement, and it's a little bit of a hot rod, like a super modding or like a remap on a car to push the ESS chip out even further, and this is what we've done. And then obviously higher power, which for a dongle DAC is quite unusual to have 70 milliwatts into 32 ohms. And also we have the S balance, which is our own way of making the noise floor really low, that you get you like what you get with balanced wiring, but you don't need to have it balanced, but you can get it. And then also we have the GMT, global master timing. We have our own femto clock in the circuit. So it's a normal dongle DAC, like a lot of dongle DACs, but when you look under the engine bay, you see it's a super hot rod. But the price is 59. Yeah, for us, Oh my God. it's really important to get everybody into good quality audio. So for us, it's more about getting the word of mouth out to go, wow, I can listen to really nice music, Oh my God. but without having to spend super amounts. คืออย่างนี้ฮะคุณผู้ชมเราเห็นแดกเอาเรียกถ้าบ้านเราเรียกภาษาเรียกแดกหางหนูนะครับอย่างเงี้ยตัวนึงเนี่ยคุณดูตีเป็นเงินไทยก็สัก 2-3,000 บาทอ่ะแล้วก็มองบางท่านก็มองแทบจะมองผ่านอยู่แล้วมันดูแล้วมันไม่น่ามีอะไรเขาบอกเลยคุณดูได้เลยว่าตัวนี้คือโปรดักที่เขาเนี่ยเอาง่ายๆว่าอยากจะเรียกได้ว่าทำให้เกิดแบบปากต่อปากเลยคือใครใช้ก็ต้องว้าวใครใช้ก็ต้องดีคือเราดูข้างนอกก็อาจจะคล้ายๆแดกหางหนูทั่วๆไปแต่จริงๆไม่ใช่หาได้คุณดูว่า PCM 384 กิโลเฮิรตซ์ DSD 256 MQA MQA ก็ได้ด้วยแล้วตัวชิป ESS ข้างในเนี่ยชิป ESS เลยนะฮะจะเป็น Bit Perfect ESS ซึ่งเขาบอกว่าปกติ ESS ก็จะ ESS ทั่วๆไปแต่ของเขาเนี่ยจะเป็น DRE Dynamic Range Enhancement คือหมายถึงว่าเขามีการเหมือนกับจูนอัพใหม่นะครับเหมือนกับคุณเอารถไป remap อะนะครับทำให้มันแรงขึ้นปรับเหมือนกับปรับจูนใหม่อะไรใหม่ก็คือ ESS เดิมแต่มาจูนอัพใหม่เพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปอีกนะฮะก็ทำให้คุณภาพตรงนี้ดีขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็มีเฟมโต้คล็อกในตัวอีกนะฮะมันเรียกได้ว่า so this is inside the Go Link yeah wow so many I can tell you a little funny story that last year I did a tour of South America. So I went to a number of countries in South America, and I went to one of the countries was Chile. So I went to the distributor of Chile, who is the Denel Marantz distributor. So he's been doing it for 40 years, distribution in Chile, and he had a $70,000 Macintosh system. Okay. And we had a little, we said this Go Link is really good. Yeah. And I said I will prove it's really good. And so we had a little DAP player that had the digital signal out to the Go Link, and we put the Go Link in the Macintosh system, the $70,000 system. Yeah. And the distributor could not believe the sound that come out of the Macintosh, and the customers in the store in Chile was listening to it going, I don't believe this is true. And we put it on the Facebook Espanol because it's mostly Spanish speaking in South America, and in 3 countries I think in 2 days we sold all the Go Links. They all went in Chile, I think Argentina and Colombia, and then the distributors called us and said, I don't know what's happened, but all the Go Links are sold. And then we said, we think we know why, and it's because we put it on the Facebook. ก็เนี่ยถึงได้บอกบางทีเนี่ย
ของเขา อย่าไปประมาท อย่าไปประมาท ไม่ เขา ได้ ใช้คำนี้ดีกว่าอย่าไปมองข้ามฮะเขาบอกว่าเขามีประสบการณ์เนี่ยอย่างดิสติบิวเตอร์ที่ชิลีเขาเนี่ยก็ใช้กับเครื่อง Macintosh เนี่ยก็หลายล้านอ่ะ โอ้หลายล้าน นะฮะแล้วก็ 4-5 ล้าน วันนั้นเขาก็บอกเอ้ยเขาจะลองอะไรให้ดูก็คือเอา Go Link เนี่ยต่อกับเครื่องเล่นแดปอ่ะนะ DAP เครื่องเล่นไฟล์เล่นเพลงใช่ไหมครับแล้วก็ต่อเข้าไปชุดของ Macintosh ชุดใหญ่เลย ชุดใหญ่โอ้โหคนที่ดูก็ทึ่งตกตะลึงเลยว่าทำไมเสียง เสียง ข ได้ นาด ขนาดนี้ นี้เลยนะฮะเพราะว่าดูจากราคาแล้วมันก็ไม่กี่ตังค์เอง ใช่ จากนั้นมาเขาบอกตรงนั้นน่ะระแวกนั้นจะมีเท่าไหร่ไม่พอขายเลยครับ อืม นะครับคนโอ้โหสั่งกันแบบเยอะแยะมาก ถ มาย ล่ ถล่มทลาย อืม นะครับก็เนี่ยนี่ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งประสบการณ์จริง ประสบการณ์จริงคือของ Ifi อย่างที่บอกว่าบางท่านเนี่ยบอกว่าเฮ้ยราคาอย่างเงี้ยบางท่านมองผ่านจริง ๆ แล้ว ผมบอกเลยว่ามองข้ามไม่ได้ครับท่านกำลังได้ของดีในราคาที่ถูกมากๆผมบอกเลยว่าเนี่ยเมื่อกี้ 2,790 อ่ะถามว่าคุณได้ชิป ESS เนี่ยโอ้โห ซื้อชิปอย่างเดียว ซื้อชิปอย่างเดียวไม่พอเอางี้ดีกว่า อืม วันนี้ อย่า จะไป ว่าแต่ เดินไปซื้อชิปเขาอย่างเดียว ESS ตัวหนึงยังไม่พอนะฮะ 2,790 แล้วคุณได้ทุกอย่างที่แบบเขาจัดเต็มให้คุณอ่ะโอ้ผมยิ่งฟังยิ่งประทับใจโอเคครับไปต่อฮะ And this is a little story of our background because we are really into the music of the musical enjoyment, and for people that are into vinyl, there is the Michael Fremer, who is a very famous vinyl reviewer for Stereophile, and now he's at the Absolute Sound in America, and he's reviewed our Zen Phonos, our iPhono 3, and the AMR Phono stage. Okay. And the AMR Phono stage is Stereophile Class A rated product. But for us, the most important thing is, I keep saying this, but we want to get people into audio, into good quality music without spending super money and get them started. So for us, the Zen Phono, the Air Phono, the iPhono 3, it's a very, very high performance. And I'll just let you translate very quickly on that bit, and then I'll go into a little bit of a technical story. นะครับวันนี้เขาบอกว่าเห็นเป็นเหมือนกับว่าโค้ชจากไมเคิลเฟรมเมอร์นะครับก็หลายๆท่านน่าจะรู้จักดีนะครับก็คือเป็นกูรูที่โด่งดังมากในเรื่องของ turntable นะครับเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยอย่างตัว AMR เนี่ยที่เป็น Phono State เนี่ยนะครับก็ได้เป็น Stereophile Class A ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Zen Phono Zen Air Phono เนี่ยก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ได้รีวิวที่ดีมากๆเลยก็เป็นเครื่องยืนยันอีกอย่างหนึ่งครับว่ามันไม่ใช่เฉพาะว่าตัวแพงของเขาที่จะได้รับการตอบรับที่ดีหรอกนะครับอย่างตัว Zen Phono กับ Zen Air Phono เนี่ยก็ได้รับการตอบรับที่ดีเช่นกันแล้วก็รีวิวนี่ดีมากคือต้องบอกอย่างนี้ว่าถามว่าทำไมบางทีเราเห็นของเขาเนี่ยบางทีพวกโฟโนหลักพันนะแต่พื้นฐานคือมันตัวอย่างนี้ This is the AMR Phono State The PH77 How much for this It was in 2008 it was $12,000 เนี่ยประมาณมันขายประมาณล้าน ใช่ไหมเกือบล้านหนึ่ง25,000 เหรียญนะถ้าตอนนี้คุณ40ก็ประมาณล้านหนึ่งเมื่อปี2008นะก็ไอ้นี่คือต้นแบบของไอ้เจ้าพวกเซนโบโนต่างๆที่ท่านเห็นเลยนะดังนั้นเนี่ยมันเรียกได้ว่าสตอรี่เนี่ยมันมาจากตัวนี้ดังนั้นเขารู้ว่าของดีเป็นยังไงฮะแล้วตัวนี้มันไอ้ Stereophile Class A ด้วยใช่ นะฮะ and Zen Phono and Zen Air Phono here is really popular for the vinyl lover here They're like the baby version of this ก็คือมันเป็น baby version ของตัวนี้ท่านใช้ท่านภูมิใจฮะว่าของที่ท่านใช้มันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยของแบบหลักพันธรรมดาหรือว่าแบบ10,000 กว่าบาทธรรมดาแต่มันคือ baby version ของไอ้เจ้าโฟโนตัวเป็นล้านตัวนี้ First time I ever listen for the Zen Phono the sound is incredible So surprised. Yeah, in the audio world, when you listen to a DAC, you listen to it and it's very subjective. Do I like the bass? Do I like the soundstage? Okay. But in the vinyl world with phono stages, it's one of the few products you can do a objective test, not a subjective test. Oh. Yeah. How? And what I mean by that is when you have your record, you have a certain noise floor of the recording of the record. Okay. And most phono stages under $1,000, their noise floor is higher than the record. So you spend all that money on a nice, Pink Floyd album, but you only listen 70% of the record. You don't hear into the grooves. But for us, our phono stage, the noise floor is lower than the LP. Okay. So when you listen to it, before you listen to the sound quality of any phono stage, you should always do the noise floor test. It's like a noise floor challenge, and have a listen to the noise floor of any phono, our phono, somebody else's phono, and compare the noise floors before you listen to the sound quality. And a good designer
like for example us, we can amplify the signal but not amplify the noise. Oh. A not so good phono stage amplifies the signal and amplifies the noise. Also โอ amplify เค the noise โอ้นี่ได้ความรู้อีกแล้วคุณผู้ชมครับ ก็คือเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกสมมติถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นแดกใช่ไหมฮะคือโอเคคุณอาจจะชอบแดกแบบนั้นแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเป็นเรื่องของแบบแล้วแต่ความชอบ ส่วนตัว เป็นเรื่องที่แบบ subjective อะนะครับแต่คราวนี้เขาบอกว่าในโลกของ analog เนี่ยโอเคความชอบก็ส่วนหนึ่งแต่มันมีส่วนที่เป็น objective คือหมายถึงว่ามันจับต้องได้เลยในการที่จะทดสอบว่าประสิทธิภาพของ ดีหรือไม่ดี โฟโนสเตทตัวเนี้ยมันดีหรือไม่ดีคราวนี้ก็บอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นโฟโนสเตทราคาต่ำกว่า$1,000นะฮะนะครับเอาตีถ้า40,000 บาทแล้วกันนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย noise floor เนี่ยมันจะสูงกว่าสัญญาณฮะนะครับนี่คุณขยายไปแล้วอะนะฮะแล้วพอเวลาคุณขยายสัญญาณปุ๊บสัญญาณดังน้อยมันก็ดังเลยด้วยไปด้วยกันไปด้วยแต่ของเขาเนี่ยที่คุณซื้อสินค้าเขาเนี่ยที่เป็นเซนโฟโนต่างๆเนี่ยนะฮะราคาเขาไม่สูงก็จริงแต่ของเขาเนี่ยคุณจ่ายเท่าไหร่อ่ะหมื่นเดียวนะตีสัก10,000กลมๆแล้วกันนะ40,000นะที่ห้ออื่นเนี่ยบางทีน้อยสูงกว่าซิกแนลแต่ของเขาเนี่ยคุณจ่ายแค่ไม่ถึง10,000ดีนะซิกแนลสูงกว่าน้อยครับอันนี้คือสิ่งที่เขาบอกว่ามันสามารถที่จะจัดวัดได้ว่าคุณภาพตรงนี้มันสามารถที่จะจับต้องได้นะครับโอ้ very good information And in the iPhone reviews from Michael Fremer, he has his friends in the neighborhood that come round on a Sunday listening session, and he has a $250,000 system, super mega system, and he had a $30,000 Ypsilon phono stage, and he's a little bit of a funny guy, and just for a joke. One Sunday he swapped out that phono stage and put our iPhono into the system. And his friends who are not audiophiles, they're his neighbours that come and listen to his LPs on a Sunday. He got them to come round and listen to the LPs. And then at the end of it, he told them that it's not my 30,000 phono, it's this 1,000 phono, the iPhono at the time. And his friends didn't comment that the sound dropped. It was the same quality. So Michael Fremer, we didn't know he did it, but he put it into the review, and I thought, wow, that's crazy, a crazy trick to play on your friends. เขาบอกเนี่ยเพื่อนของคุณไมเคิลเฟรเมอร์เนี่ยเขาใช้ชุดใหญ่เนี่ยมาที่บ้านแล้วก็ใช้ตัวโฟโนแพงนะตัวนึงเป็นล้านอ่ะกับเทียบกับ iPhone ตัวก็ไม่กี่หมื่นฟังแล้วก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่อ่ะนะครับอันนี้คือสิ่งที่เหมือนกับว่าคุณไมเคิลเขาเขียนไว้ในรีวิวด้วยผมว่ามันเป็นการแบบชกข้ามรุ่นคุณชวัตคือ Ifi เนี่ยผมพูดเสมอตั้งแต่เราเปิดตัวแล้วนะครับว่าคุณภาพของเขาเนี่ยมันเกินราคาขึ้นไปก็สมควรถ้าในประสบการณ์ผมเองนะผมว่าอย่างi Purifier เนี่ยของเขา 5,000 บาทผมก็เล่นของพวกนี้มาเยอะผมว่าตัว 2-3 หมื่นเนี่ยไม่ได้กินมันนะคือท่านใช้ 2-3 หมื่นผมว่ากล้าท้าชนเลยถ้าเมื่อกี้เขาบอกว่าตัวโฟโนเขาตัว 3-4 หมื่นไปชนหลักล้านได้อะก็ไม่แปลกใจว่าทำไมผมเคยเล่นตัวหนึ่งตั้งหลายๆหมื่นเสียงไม่เห็นจะดีกว่าตัวนี้สักเท่าไหร่นี่เผลอๆกินด้วยซ้ำไปจริงๆก็เลยไม่แปลกที่คุณใช้คำว่าของดีราคาไม่แรงนะครับสำหรับ Ifi เนี่ยเป็นของที่แบบคุณจะหยุดไม่ได้อะ So I have the experience to compare this kind of product with maybe 4 times the price yeah but no problem this AC Purifier better So okay I know the reasons So the Diablo 2 is a very recent new product for us. It's our flagship portable amplifier, and it's quite a big machine. It's like a cigar box size, but it's really powerful. It does PCM 768, DSD 512. It's MQA decoder. It also is Bluetooth lossless, which is very unusual, because we are very, very new to the technology, so we wanted to be the first to the market. So the Neo IDSD2 was the first home product that had lossless Bluetooth, and the Diablo 2 is the first portable product that has lossless Bluetooth. Then we have the IE match to suit the different headphones in ears, and then we also have XMEMS, and XMEMS for anybody that doesn't know, is a new driver company in the in-ear world. And they made a piezoelectric driver for IEMs. Instead of dynamic and instead of balanced armature, they make a piezoelectric driver. And so we had to make a special circuit design for this because it's very high voltage. So it was very nice compliment that XMEMS came to us and said, we think you can do it,
can you make an amplifier stage that drives our in-ears so that we can push this out to all the other companies to make their IEMs? So that's the XMEMS. The gain mode is the power mode, so you can have a very little high efficiency IEM go into big serious headphones and adjust the power to get the right volume level. And then the volume lock is before people have it in the pocket and the volume changed by itself. SPDIF input, you can use it in a home system as well. So even though it's a little guy, you can put it in a big system and it will still play very high level sound quality. Yeah นะฮะก็ตัวนี้ก็เป็น Diablo 2 ที่เขาก็ออกมาก็ประมาณสักปีละ4-50,000 บาทแล้วนะครับมาพร้อมเทคโนโลยีแบบจัดเต็มเลยครับ USB 512 PCM 768นะครับมี IE Mac ด้วยแล้วก็มีตัว XMEM นะครับซึ่งเหมือนกับเป็นไดรเวอร์ที่ใช้กับพวกหูฟังที่ in-ear นะครับ Bluetooth 5.4 แล้วก็มี Coax สำหรับเกิดท่านจะไปต่อชุดใหญ่ๆก็สามารถใช้งานได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นของที่เขาจะออกมาใหม่นะครับนะครับโอเคต่อไปเลยครับ And then this one is the iCan Phantom, which is launching in Thailand very soon, and this is our flagship headphone amplifier. So it's a headphone amplifier, but also it's an electrostatic built in. So compared to the previous model, the previous generation called the iCan Pro and the iESL, it's almost like we merged the two together and we put it into a bigger, more, updated it and with more new features. So it's like BMW, you don't do a revolution, you do an evolution. So we've done the evolution, small changes, but it all adds up to make it very nice. And nowadays, the market for very high-end headphones is very popular. So there's more and more electrostatic headphones. So we wanted to retain that aspect and keep it really, really good, but available to able to use the flagship electrostatics as well as the flagship dynamic headphones. นะครับก็ iCan Phantom ก็เป็นตัว flagship headphone amp กับ preamp รุ่นใหม่ของเขาก็เหมือนกันมาสเปคจัดเต็มเลยถ้าเทียบกับในอดีตเขาก็มีการปรับปรุงเป็น minor change ขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับรวมทุกอย่างที่มันจะดีที่สุดสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่มาให้สำหรับตัว iCan Phantom ซึ่งตัวนี้ก็จะเข้ามาเมืองไทยเนี่ยเร็วๆนี้นะครับทาง Sony Vision ก็บอกมาแล้วว่าน่าจะไม่เกินเดือนนะคุณชวัฒน์ตัวนี้ก็จะเข้ามาให้ทุกท่านได้จริงๆตัวนี้คนถามเยอะนะถามเยอะผมเห็นลูกค้าถามมาหลายท่านเหมือนกันนะครับตอนนี้เขาก็เพิ่งจะแบบเรียกว่าจูนอัพทุกอย่างเพิ่งจะเสร็จลงตัวนะครับของก็น่าจะประมาณ1 เดือนนะครับ so many customer ask for the iCan Phantom. Yeah, and a little story is that one of the sometimes we get little emails from customers and we don't put it on the social media, but it's just something for us to share with you. But when you work very hard to make a product and you get a little story from one customer, it makes it all the hard work really worthwhile. And we had one customer who is blind and he's bedridden, so he has to stay in bed all the time because he has some disabilities, and he listens to music to get to escape from the discomfort that he has every day. And he said that he wrote us an email to say that I've got all the flagship headphones, the Stax, the Sennheisers, etc., and I've been on the hunt for a headphone amplifier that can drive all these headphones to the very, very best level. And he said, you guys are the first one that I've come across that I don't want to change. And even though I am blind and I am in bed all day, when I listen to music, I am going somewhere else. When customers write a little email to us like that, we just go, whoa, that's really, really heartwarming and very touching. And we say, wow, we make really musical equipment and people can get lost in the music. Oh, that's good. Wow. นะฮะอันนี้คือเขาก็เล่าประสบการณ์ดีๆให้ฟังครับว่าเขาก็มีลูกค้าคนหนึ่งนะครับก็เป็นคนแบบตาบอดแล้วก็แบบต้องอยู่แต่บนเตียงแล้วก็ลูกค้าท่านนี้ก็เขาก็เหมือนกับว่าชอบฟังเพลงเพื่อจะแบบเรียกได้ว่าแบบอยากจะฟังเพลงแล้วมันก็รีแลกซ์แล้วก็อาจจะลืมเรื่องที่แบบเจ็บป่วยไปได้บ้างนะครับแล้วก็เขาก็ใช้หูฟังหลายตัวไม่ว่าจะเป็นหูฟัง Stax หูฟัง Sennheiser นะครับแล้วเขาก็เขียนเมลมาให้กับทาง Ifi ว่าตัว iCan Phantom ที่เขาใช้เนี่ยมันก็เป็นตัวที่เขาแบบใช้แล้วเขาแบบแฮปปี้มากๆมีความสุขมากๆแล้วก็ทำให้เขาแบบเหมือนกับว่าโอ้โหแบบอะไรแฮปปี้มีความสุขมีความสุขนะฮะทีนี้เขาก็ประทับใจว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมันก็แบบมันอบอุ่นหัวใจนะครับกับการที่
มีคนที่ได้ฟังสินค้าของเขาแล้วก็รู้สึกมีความสุขอย่างเงี้ยนะครับได้ฟีดแบ็กดีได้ฟีดแบ็กดีๆ ๆ นะ นะ ค ค รั รั บบ โอเค So before we talked about this year 2023 we have the Ifi Studio and this is just a couple of little quotes of some well-known recording artists, studio people or drummers in the case of, for example, Craig Blundell, who is a very famous drummer in the UK, and in addition to making very nice quality, he said that you also help protect my hearing, and obviously if you're a musician and you're a famous musician, your hearing is everything. And he said that with the Zencan Studio, when he listens to it on his IEMs, he doesn't need to crank the volume up higher. He can get all the detail, all the resolution and all the musicality, and also across the whole frequency range from the treble to the mid to the bass, and he doesn't have to make the volume louder, which he has to look after his hearing to protect it. So he can listen at a normal level, but he can get all the resolution and all the enjoyment out of it. And for him, that was one of the best features, because when you're a drummer, you have to protect your hearing, and it's very loud all the time. That's why you have to look after the golden ears. yes โอ้นี่เขาก็เป็นคอมเมนต์ดีๆจากที่เป็นพวกมือกลองบ้างเป็นจากท่านคนที่ทำสตูดิโอบ้างนะครับแล้วก็มีเขายกตัวอย่างอย่างคุณเกรกบันเดลเนี่ยนะครับซึ่งเป็นมือกลองนะเขาบอกว่าคือเขาใช้ตัว Zencan Studio ก่อนหน้านี้เขาใช้แอมตัวอื่นครับนะฮะแล้วเขาก็ได้ตัว Zencan Studio ไปใช้เขาบอกว่าโอ้โหของ Zencan Studio เนี่ยนอกจากว่าเสียงดีแล้วนะครับยังช่วยปกป้องหูของเขาได้ดีด้วยแล้วถามว่าปกป้องยังไงก็คือว่าเหมือนพอเขาใช้ตัวนี้เขาตีกลองนี่ฮะหูเขาเนี่ยเรียกว่าต้องรักษาเพราะเสียงมันจะดังมากเขาบอกถ้าเป็นแอมตัวอื่นๆเนี่ยมันต้องเร่งจนดังฮะจนถึงจะได้ยินรายละเอียดแต่ตัว Zencan Studio เนี่ยเขาไม่ต้องเร่งดังมากแล้วก็ได้เรียกได้ว่าเป็นความดังปกติอ่ะแต่รายละเอียดมาครบเขาแฮปปี้มากเลยครับนะฮะทำให้แบบการเพอร์ฟอร์มของเขาเนี่ยดีขึ้นมากเลยนะครับโอ้ผมว่าเนี่ยถึงได้บอกว่าอย่างที่บอกถ้าใช้ของดีมันก็ต้องดีครับคุณผู้ชมถึงได้แนะนำตลอดนะว่าหลายๆอย่างเนี่ยคือการใช้ของดีๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาทำงานมืออาชีพเขาต้องปกป้องหูของเขาเพราะต้องการฟังรายละเอียดที่ดีที่สุดถูกต้องดังนั้นถ้ามันได้ของที่มันคุณภาพดีๆถึงนะครับใช้แล้วเนี่ยมันเรียกได้ว่ามันสามารถที่จะทำให้งานของเขาเนี่ยมันราบรื่นได้เนี่ยผมว่าใครก็แฮปปี้ครับนะฮะ is this one yeah นะครับก็คือใช้เนี่ยตอนนี้ตัวสีม่วงๆเนี่ยจะเห็นในผมว่าในปีหน้าจะเห็นในสตูดิโอในห้องอัดเสียงหรือว่าพวกสตูดิโอมิกซ์หนังต่างๆมากยิ่งขึ้นเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่กำลังถูกพูดถึงมากในระดับโลกเลยนะครับโอเค And then in the timeline chart before the beginning of this presentation of this interview, we had a little question mark for 2024, and again a little bit exclusive for you guys in Thailand. But next month, I think middle end of April, there will be a new company spun off by Ifi Audio called Silent Power. So it encapsulates all the signal and all the power products that we make. So like we said with the Volkswagen Group, we have a new little baby coming out called Silent Power. Because we have so many products in that area, we need to put it into a separate company. เขาบอกเมื่อกี้เราดูวันนี้จากชาร์ตใช่ไหมครับเขาจะมีเรื่องของ portable เรื่องของสตูดิโอคราวนี้เนี่ยแล้วก็ power คราวนี้เขาบอกว่ามันมีอยู่พาร์ทหนึ่งก็คือของที่เป็นพวกกำจัดน้อยต่างๆเกี่ยวกับ power ต่างๆเนี่ยเขาก็ขายดีมากๆเขาบอกนี่คือ direction ของเขาในปี 2024 คือสินค้ากลุ่มนี้มันจะถูกแยกออกมาเลยเป็นบริษัทหนึ่งเป็นอีกบริษัทหนึ่งไปเลยเพราะมันเยอะแล้วเป็น Silent Power ซึ่งก็จะมีความสำคัญในมากเช่นกันนะครับใช่ครับนะฮะไปดู presentation หน้าต่อไปเลยนะครับ So the little story is that the Silent Power and all our signal and power products, they actually came from 15 years ago, from the AMR days. And the AMR days, because we made our CD player, our amplifier, our phono stage, and we want to make it the very, very best it can be. Our guys designed an AMR fuse. So that's what it's about. เขาบอกว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของ Silent Power เนี่ยมาจากเมื่อ15 ปีก่อนตอนที่เขาทำ AMR อยู่เนี่ยนะครับ AMR ก็อย่างที่เราทราบคือเป็นแบรนด์ไฮเอ็นด์นี่ AMR อีกแล้วนะฮะเขาทำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นฟิลฮะเป็นฟิลใต้ชื่อแบรนด์ของ AMR ครับ
Yeah, and then the little story of that is that normally the fuse goes into the power section of the amplifier or the CD player, so you don't really listen to the sound quality benefit that much. There's a little bit, but not a lot. But there was a very well-known the Swedish audio Magnepan owners group, and they had a big comparison of all the fuses on the market. And because the Magnepan speakers have a fuse in the treble section, it's actually in the signal path, so you can hear the difference in the sound quality of the fuses just by swapping different fuses in and out. Okay. And they really love the AMR fuse, and they really wanted us to make a special version for the Magnepans, which is fast blow instead of slow blow for the amplifiers. So that's the story of how all the silent power products got born. They were like from the little baby AMR fuse. Okay. And do you still sell this fuse? Yeah, we still just sell them. We don't do any advertising. It's just all word of mouth. อย่างนี้ต่อไปต้องสั่งแล้วนะนี่ผมก็เพิ่งจะทราบเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะว่าคือเขาทำผลิตภัณฑ์จริงๆเนี่ยตัวนี้เป็นตัวสร้างเป็นตัวจุดเริ่มต้นของเอาง่ายๆของ DC Blocker Plus AC Amplifier ต่างๆเนี่ยมันมาจากตรงนี้ฮะ AMR Field ตรงนี้ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็โอเคก็เราก็เล่นฟิลกันมาอะไรกันมาแต่มันมีจุดหนึ่งซึ่งบริษัทแมกนีแพนเนี่ยนะครับเขาก็เทียบฟิลทุกยี่ห้อเลยครับในกลุ่มนักเล่นคือลำโพงเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนฟิลในตรงที่เป็นเซ็กชันของเสียงแหลมได้นะครับเขาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วเขาก็ประทับใจในคุณภาพของ AMR มากนะครับแล้วก็แต่ก่อนมันจะมีเขาของเขาจะเป็นแค่สโลโบคือใช้กับพวกแอมพูซิขาดช้าเขาก็เลยแต่ของตัวลำโพงเขาเนี่ยมันจะเป็น fast blow ซึ่งขาดเร็วใช่ไหมครับเขาก็เลยให้ทางIfi เนี่ยทำพิเศษให้แล้วตอนนี้เขาก็เลยมีทั้ง2เวอร์ชันเป็นทั้ง fast blow แล้วก็ slow blow ถูกต้องนะครับคราวนี้คิดว่าตัวนี้ผมไม่ทราบว่ามีเลยนะครับอันนี้ต้องสั่งนะครับโอ้มีฟิลด้วยนะครับหลายท่านที่ผมว่าถ้าหลายท่านที่เล่นเครื่องเสียงก็จะทราบว่าถ้าฟิลดีๆเนี่ยมันจะช่วยยกระดับเสียงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับอย่างผมเห็นพี่ปริญญาเนี่ยจำได้ว่าทุกครั้งที่เวลาสั่งเครื่องใหม่นะพี่เขาแกะเปลี่ยนฟิลก่อนเลยนะครับเครื่องเล่นมันจะเป็นแอมเป็นอะไรผมจำได้เลยตอนนั้นไปส่ง AR ปุ๊บพี่เขาแกะเปลี่ยนฟิลก่อนเลยนะครับสงสัยต้องลอง AMR ดูแล้วล่ะพี่นะครับโอเค And the little story is that the Silent Power, even though we are launching the brand next month, in the past few years, we've actually had a lot of non-audio people using our products in different areas. So I know that audio is very subjective, and there's a lot of heated discussions about what we do and what somebody else does, and A and B and etc. But for us, these guys, they don't listen to the audio side. They just use it in their field of specialist application. Yeah. So, for example, this is Genere from Korea, and they make X-ray equipment, and they sell the X-ray equipment for maybe $40,000, $50,000 US. Some the stuff you see at hospitals, like a big machine. Oh, okay. Yeah, very big machines, and. They found that on the USB connection, if they use the little eye silencer on the USB, the X-ray was a little bit clearer, so it really helped to show that. โอ้นี่ฮะอันนี้เป็นบริษัทที่เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าปกติเราจะเห็นอยู่แล้วว่าคนที่เราอยู่ในวงการไฮไฟไฮเอ็นเนี่ยก็จะรู้แล้วบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ subjective นะครับบางทีท่านบอกเสียงเปลี่ยนไปแบบนั้นแบบนี้เขาบอกว่าแต่เขามีฟีดแบ็กจากลูกค้าที่ไม่ใช่กลุ่มเครื่องเสียงเลยแม้แต่น้อยครับไม่ได้ใช้ฟังเพลงเลยบริษัทเนี้ยบริษัทเจเนเรเนี่ยนะครับเขาเป็นบริษัทขายเครื่องเอ็กซเรย์อยู่ในเกาหลีนะครับแล้วเขาก็สั่งตัว USB eye silencer ไปเนี่ย250ตัวครับเหตุผลก็คือว่าเขาเนี่ยนะเขามีเครื่องเอ็กซเรย์ก็ตัวเป็นล้านๆใช่ไหมครับตัว2 ล้านนะฮะแล้วเอ็กซเรย์มันต้องมาต่อกับคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับเขาบอกว่าเนี่ยเขาเอาไปใช้แล้วเขาก็ส่งข้อมูลมาให้ดูว่าระหว่างที่ใช้กับไม่ใช้ตัว USB eye silencer กับไม่ใช้เนี่ยนะภาพเอ็กซเรย์มันต่างกันอย่างเงี้ยครับนะฮะเนี่ยถึงได้บอกว่าหลายท่านที่แบบโอ้โหบอกเนี่ยทุกวันนี้บางทีคนยังเถียงกันนะใช้พวกนี้มันขึ้นไม่ขึ้นสายบางทีก็แซวกันสายต่อปรินเตอร์บ้างอะไรบ้างนี่ระดับแบบบริษัทที่เขาทำเครื่องเอ็กซเรย์เนี่ยก็สั่งไปใช้งานกับผลิตภัณฑ์ของเขาแล้วเขาก็บอกว่าผลลัพธ์ที่มันได้เนี่ยน่าพึงพอใจมากแตกต่างมากกว่ากันนะครับโอเค
And then this is another company. They make test measuring equipment called Photonics. Photonics. And they bought 200 of the iPowers, just our little iPower guy, to supply the lowest noise possible to feed the power to their measuring equipment, so that their measuring equipment can go and measure to the lowest level. โอ้อันนี้ก็เป็นบริษัทเหมือนกับว่าผลิตพวกเครื่องมือฮะพวกเครื่องมือวัดฮะเขาสั่งตัว iPower ที่เป็นอะแดปเตอร์เนี่ยเมื่อกี้เมื่อสักครู่ไปเพื่อไปใช้ในการทดสอบค่าเครื่องมือวัดทำให้สามารถวัดค่าได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นเพราะ noise มันน้อยลงเยอะครับนะฮะโอ้อันนี้ก็เป็นบริษัทที่ไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องเสียงอีกเช่นกันนะครับ And then this is another company, and this one's from America. So we have one from Korea, one from China, and this one's from America. And these guys are in the telecoms industry, and they wanted something very, very quiet for their transmission setups. And they use the iPower Elite in it, and they're called Holsworth. โอ้นะฮะคืออันนี้ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งอยู่ในอเมริกานะครับอันนี้เป็นบริษัทเกี่ยวกับเทเลคอมนะครับแล้วก็ทำเรื่องเกี่ยวกับ transmission ต่างๆเขาสั่งตัว iPower Elite ไปใช้ครับแล้วก็ทำให้งานของเขาเนี่ยดีขึ้นมานะครับก็เรียกได้ว่าครบเลยนะครับทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ And these guys Holsworth they sent us their chart printout of the noise for us to use because they measured our products and they found our iPower Elite to be the quietest on the market for their setup. So it's nice that somebody who has no audio interest but just wants the best noise floor product. เนี่ยเขาก็เลยส่งมาให้ดูว่าหลังจากที่เขาผ่านเครื่องมือวัดแล้วเนี่ยตัว iPower Elite เนี่ยนะครับมัน noise เนี่ยมันน้อยที่สุดเลยเขาบอกเขาก็ดีใจที่อย่างบริษัทพวกนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเกี่ยวกับเครื่องเสียงเลยครับแต่สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยในการลด noise ต่างๆแล้วก็สามารถทำงานได้ดีได้จริงเขาก็เลยส่งชาร์ตนี้มาว่าเขาแฮปปี้นะที่ได้ใช้ตัว iPower Elite ของทาง Ifi นะครับนะฮะโอเคโหอยู่นี่แบบข้อมูลผมว่าข้อมูลดีนะเพราะว่ามากเลยนะเราคุยกันแต่เรื่องของบริษัทแบบเครื่องเสียงอ่ะใช่แต่ว่าอันนี้เขามีบริษัทที่ไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องเสียงเลยอ่ะนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าใช้เนี่ยอย่างมันหลากหลายอุตสาหกรรมเลยนะครับแล้วก็เขาวัดค่าจริงๆลองดูจริงๆเนี่ย Yeah. So it gives you an idea that we are not just in the audio world, that is our main area, but we do different products that people have done and taken into non-audio and really enhance their product. And so that's why at the beginning we said that we used to be an audio company, now we are a technology company. And this gives you a little snapshot of our staff numbers. And so of all the company staff, 33% now. It was 31% a year ago, and now this year it's 33, and probably next year it will be 34, maybe 35. But 1/3 of our company is involved in R&D. So hardware, software, everything related to the design of our products. That's where we have a big focus of our staff. นะครับก็เขาก็บอกว่าบริษัทเขาเนี่ยคือแน่นอนว่าเขามาจากบริษัทออดิโอมาก่อนแล้วก็มากลายมาเป็นบริษัทเทคคัมพานีนะครับคือไม่ใช่ว่าเป็นเทคคัมพานีมาเลยนะฮะทำออดิโออย่าง AMR มาก่อนแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ทีมงานของเขาที่ 33% เนี่ยก็คือทำงานเกี่ยวกับ R&D หมดเลยครับคือให้ความสำคัญกับการ R&D มากถูกต้องนะครับเรียกได้ว่าทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ต่างๆนานาเนี่ยนะครับเขาซีเรียสตรงนี้นะครับAnd then this is the little timeline of the 2012 launch of AMR going to this year. And so on the left is the beginning. The top bit is the hardware design stuff that we've come out with, technology we've come out with, and the bottom bit is the world's first software that we've come out with. So we do hardware and software. So 2012 we do DSD 256, then we break through to DSD 512. In 2016 we launched a product that can switch between tube and solid state on the same fly on the same time. Then 2018 we do DSD 1024. And then 2019 we have the ANC, which we can talk a little bit about later. And then last year we had the high-res dongle DAC that improves people's IEMs. So that's on the hardware side. But the bottom bit is the software side, and this is where we are also, like remapping the product. So we do MQA, we have LDAC that we work closely with Sony. We did Wi-Fi 768.512. We have the ESS, which they use our little Uno
as the reference product Oh. for implementing the ESS sound quality, which is quite unusual because it's such an inexpensive product that they decided to use to showcase how good the ESS chip can be made to sound. And then last year we did Qualcomm aptX lossless. So we were the first company in the world to have the lossless on the desktop with the Neo DSD2 and lossless on the portable with the Diablo 2. And then just last week, hot off the press, is that working with JVC in Japan, we will have the K2 HD software to run in our first product, which is the Go Bar Kenzai. อันนี้คือเขาไล่ทำลายให้ดูคุณผู้ชมข้างบนก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของฮาร์ดแวร์ที่เขาทำนะครับเขาทำอะไรมาบ้างก็ลองดูนะครับ PSD 256512 สามารถที่จะปรับเปลี่ยนหลอดกับทรานซิสเตอร์ได้ในปี 2016 อย่างเงี้ย PSD 1024 นะครับ ANC Power Supply แล้วก็ Race Variable DAC Amp เมื่อปี 2023 ส่วนซอฟต์แวร์ก็มีทั้ง MQA ทั้ง LDAC ทั้งตัว Wi-Fi นะครับแล้วก็ ESS เนี่ยนะครับเขาภูมิใจมากเพราะว่า ESS เนี่ยเขาก็ขายชิปให้กับจริงๆ ESS ก็ขายชิปให้กับโอ้โหลูกค้าเยอะแยะใช่ไหมเดี๋ยวนี้ใครก็ใช้ชิป ESS เยอะแยะ แต่เขาบอกว่า ESS เนี่ยนะครับเขาใช้ DAC ในตัวเขาใช้ตัว Uno เนี่ยนะฮะเป็น reference ฮะนะครับ Uno ก็คือเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยนะคุณผู้ชมที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับเนี่ยเขาใช้ตัวเนี้ยนะครับราคาก็ไม่กี่พันบาทนะครับเป็นตัวที่ ESS บอกว่าเนี่ยถ้าอยากรู้ว่าชิป ESS เสียงดียังไงเนี่ยหรือว่ามีประสิทธิภาพแบบไหนยังไงเนี่ย ESS เขาบอกว่าให้ฟังจากโปรดักต์ตัวนี้คุณจะทราบว่า ESS เนี่ยมันดียังไงโอ้โหก็แสดงว่าโปรดักต์ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะ ESS ใช้เป็น reference เลย 3,000 กว่าบาทเองคุณผู้ชมนะฮะคุณคิดดู ESS นี่อยู่ในแดกตัวเป็นแสนเป็นล้านนะใช่ครับนะฮะแต่ ESS บอกให้คุณใช้ตัวนี้เป็น reference ได้เลยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็ในปีล่าสุดเลยเนี่ยนะครับเขาก็ไปได้พาร์ทเนอร์มาใหม่ก็คือถ้าจำกันได้ JVC K2 HD หลายท่านเล่นแผ่น CD อยู่แล้วจะมีอยู่แล้วคุณจะเห็นเลยนะ JVC ผมจะ มีเป็น HD 10แผ่น K2 HD แล้วมันแพงเป็นแผ่นที่แพงกว่าปกติอยู่แล้วด้วยคุณภาพสูงแล้วเขาก็เพิ่งจะได้เรียกว่าได้เป็นพาร์ทเนอร์กับทาง เป็นยังไง K2 HD เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูใน presentation หน้าต่อไปกันครับนะครับสำหรับล่าสุดเลยนะน้องมาเลยครับAnd you know, especially in Thailand, where we've got a very good name for our Bluetooth technology, and this is a very quick example of what we do that's different with our Bluetooth. So on the left-hand side is the Qualcomm QCC 51XX chip in their whole range, and all the chips they are SoC, system on a chip. So that means one chip does everything. Okay. Yeah. So it's the normal option that people take. So that's what it covers, all the Bluetooth, all the DSP, blah, blah, blah. So that's that. But we have the plus sign in the middle because for us at Ifi, we want to super hot rod this module. And so we hack it and add our own extra performance to it. So remap like a remap. Like LDAC, LHDC, the real-time receiving and transmit switching, cleaning up the jitter. We have the stereo improvement. We have the custom XMOS software. We can personalize the name. So we've done it for the private hospital that has a special name for each room for the Bluetooth. Wow. We put in SPDIF input. We do aptX lossless on it, and also I2S input. So these are the extra special stuff that we put in there. เนี่ยเขายกตัวอย่างง่ายๆว่าถามว่าทำไมอย่างบลูทูธเขาเนี่ยถึงได้เสียงดีกว่า เทพจัง เสียงเทพจังเขาก็บอกดูทางซ้ายเนี่ยนะครับอย่างชิป Qualcomm เนี่ยนะ QCC 51อะไรทุกอย่างเนี่ยคือในตัวมันเองเนี่ยมันก็มีทุกอย่าง standard function ไง ฟังก์ชันที่ดีมากๆอยู่แล้วแต่ชิปตัวนี้เนี่ยนะครับพอเขามาใช้เนี่ยเขาเหมือนกับถ้าเป็นเครื่องยนต์คือเหมือนกับ remap ใหม่นะฮะจูนใหม่นะครับเติมฟังก์ชันนู้นเพิ่มม้าหน่อยเพิ่มแรงม้าหน่อยเพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงบิดอะไรกันเข้าไปนะครับปลดปล่อยมันนะครับก็เหมือนกับว่าไปจูนให้มันแบบทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในแนวทางของเขาอย่างที่ด้านขวาที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ Custom XMOS LDAC LSDC เพียบเลยคือที่เขาไปจูนไป extra จากชิปเดิมที่Qualcomm ทำมาที่เขาซื้อมาไงแล้วก็มาทำเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเพื่อให้ประสิทธิภาพของโปรดักต์เนี่ยดีภาพเหมือนแต่งรถแต่คุณผู้ชมนะฮะเหมือนกับรถเดิมๆก็วันนี้แต่ทำไมเหมือนกับคุณขับรุ่นเดียวกันแต่มันแรงกว่ามันแรงกว่านี่อย่างนี้ไงไปรีแมปมาแล้วรีแมปมาแล้วนะครับโอเคต่อเลยครับ
Yeah, and this is just a little example of the most recent technology that we've been working with JVC, and we just launched it in the Go Bar Kenzai. And for people that have a CD collection, they will know that in the CD world, the JVC K2 XR CDs are really the creme de la creme, real cherry on the icing on the cake. And all the CD recordings are very nice, and they're really nice music, but really high quality. And the special feature of this software by JVC is that it's tuned by the JVC engineers to make it as musical as possible, as enjoyable as possible. And just as a little side story, when they made their own recordings for JVC. They do it in the studio, but they also had this kind of recording studio like this booth here. When they finished doing the recording, they broke up the booth so that another company cannot use the same booth because it's done to such a high level. They don't want anybody else to have it. And so this is that Japanese attention to detail that we also love and we also appreciate. And that's why we think that K2, they are uber perfection. คือ K2SD เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันทำให้ข้อมูลมันเป็นเทคโนโลยีของทาง JVC ใช่ไหมครับในการผลิตเพลงผลิตเสียงต่างๆซึ่งทำให้ข้อมูลเนี่ยมันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นก็เป็นลิขสิทธิ์ของเขาเป็นเอกสิทธิ์ของเขาในการที่จะจูนเสียงให้มันมีความเป็นมิวสิคอลแล้วก็แบบคนฟังก็มีความสุข enjoy นะครับเขาก็ยกตัวอย่างว่าอย่าง K2 เนี่ยอย่างหลายอัลบั้มที่เขามิกซ์เองนะเขาเนี่ยเหมือนกับเขาทำห้องอัดเสียงมาใช่ไหมครับก็อัดทุกอย่างเสร็จสับปุ๊บพออัดเสร็จปั๊บทำเสร็จปุ๊บห้องทิ้งเลยนะครับคือไม่ให้ใครใช้เลยนะครับเพราะว่านี่เป็นของเขาคนเดียวแนวคิดของคนญี่ปุ่นอยู่แล้วคือต้องทำก็คือทำให้สุดแล้วก็ดีที่สุดต้องเหมือนกับว่าไม่มีใครลอกเลียนแบบไม่มีใครลอกเลียนแบบได้นะครับแล้วเขาก็ถือว่าเขาก็ห่วงครับจริงๆเขาห่วงเทคโนโลยีนี้นะครับเพราะถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เขาเหมือนกับว่าเขาคิดคนแล้วก็ถ้าจำมันได้ผมเชื่อถ้าท่านมีแผ่นที่เป็นแผ่นซีดีที่เขียนว่า K2SD ผมว่าเสียงดีทุกแผ่นนะก็นี่ไงคุณดูดิคุณจอร์จนี่ไงเนี่ยผมว่าผมก็มีกับหมดนะมีทั้งนั้นน่ะ Carpenter Ghost เนี่ยคุณต้องมีอยู่แล้วคือแต่ก่อนนะถ้าเป็นแผ่นธรรมดาซีดีธรรมดา600 อันนี้ต้องมี 2,000 อันนี้มี 2,000 ฮะ 2,000 กว่าด้วยนะครับแล้วก็แบบโอ้โหเสียงเรียกได้ว่าเสียงเนี่ยเป็น reference เลยแบบ another level เลย And it wasn't easy talking to JVC because they are such a high standard. Because we could tell them the story of what we did with Sony with the LDAC, Qualcomm with the Bluetooth chip, Exmos with the USB. So from Qualcomm in America, Exmos in the UK, Sony in Japan, that they allowed us to use their technology because they only want the best sound quality. They don't want somebody hurting their reputation for sound. So they let us have the K2 HD technology because they know that we can make really musical equipment and they know that we have a track record for doing this kind of technology. โอ้โหคือเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ K2 เนี่ยนะครับคือที่ให้ทาง Ifi เนี่ยมาจอยมาใช้เทคโนโลยีเขาเพราะว่าคือทาง K2 เนี่ยเขาก็ซีเรียสว่าถ้าคนที่เอาบริษัทที่เอาเทคโนโลยีเข้าไปใช้เนี่ยต้องเสียงดีจริงๆครับถ้าเสียงไม่ดีหรือไม่ทำออกมาโปรดักต์ออกมาแล้วเสียงแย่เนี่ยเขาไม่ให้ใช้ถูกต้องนะครับแต่เขามั่นใจว่าทาง Ifi เนี่ยนะครับจะทำให้ออกมาได้ดี Ifi เขาก็แบบได้เทคโนโลยีหลายอย่างจากหลายๆผู้ผลิตอย่าง Sony อย่าง Qualcomm เนี่ยก็คือคอนเฟิร์มว่าการออกแบบต่างๆเนี่ยเสียงดีแน่นอนนะครับโอเคหน้าต่อไปเลยนะฮะAnd this is really nice that JVC, their engineers, have listened to our technology in their technology in our products, and the Kenzai is the one that they've been listening to, and this is what they put out a statement saying that it's a really nice sound. And in addition, because they appreciate the work that we've done, they've actually given us their optimal K2 algorithm, which was previously not available on CD. Why? Because CD is 1644 normally, but we now listen with high res, 24, 96, 192, etc., etc. So now the K2 parameter, their ultimate parameter, their ultimate algorithm, they released it for us to use in the Go Bar Kenzai because now we all do high res music and so we're like wow thank you very much this is really special นะฮะคือทาง K2 เนี่ยเขาก็ให้พวกอัลกอริทึมนะมาทาง Ifi ในการใช้ซึ่งแต่ก่อนมันก็อาจจะเป็นแค่ CD 16 bit 44 จุดแต่นี่ตอนนี้มันไปที่ high res ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็น K2 ultimate นะครับซึ่งก็ทำเป็นพวก high resolution เขาก็แฮปปี้ที่ให้ทาง Ifi เนี่ย
นำเทคโนโลยีของเขาตรงนี้ไปใช้ในการทำในการทำผลิตภัณฑ์ซึ่งรองรับพวก high resolution ได้ก็จริงๆเขาเรียกว่าเป็น K2 parameter value นี่แหละซึ่งก็บอกว่าคุณจะได้รับถ้าคุณมีอันนี้นะใน product ของเขาใช่ไหมคุณก็จะได้ยินเสียงที่เป็น original ideal K2 sound นี่แหละโอ้โหเขาถึงได้บอกว่าแบบอันนี้มัน แสดงว่าต่อไปนะแสดงว่าต่อไปเราจะได้ยินเสียง K2 ใน product ของ Ifi มากยิ่งขึ้นนะครับนะครับโอเค So this gives you a little story of our manufacturing background, so how we design things and how we make things. So on the next slide, which just shows that we have our PCB, our chassis, etc. They are outsourced because we are not an aluminium CNC company or PCB manufacturer, but we still design and make our own products and we assemble at the end. But the suppliers that we work with are the same people that supply to B&O, Apple and Sony. So it gives you some idea of like why the Zen chassis and things like that, they're really made to a very, very high standard. Because it's really solid, nice design, but also very robust, and it's just very smooth. It is literally like a nice iPhone case, not just a normal metal box that you cut the aluminium, extruded aluminium. ก็ยังว่าอยู่ทำไมผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยอย่างพวกอุปกรณ์ต่างๆมันถึงได้สวยงามอยู่ไอโฮดิสวันคือมันถึงได้สวยงามนะครับเพราะว่าเขาใช้พวกพาร์ทเนอร์ในการทำเนี่ยอย่างพวก Apple นะครับที่ทำพวกเคสต่างๆให้กับเขาอย่างนี้ครับมันก็เลยออกมามี texture มีอะไรที่มันแบบมันเป็นงานที่แบบไม่ใช่งานแบบธรรมดาคุณผู้ชมใช่ไหมฮะเนี่ยอันนี้ก็หายสงสัยว่าทำไมเขาถึงได้ทำของอย่างนี้ได้นะครับเพราะว่าซัพพลายเออร์เขาหรือว่าโรงงานที่ผลิตของให้เขาเนี่ยเขาก็เนี่ยทำให้แบบแบรนด์ระดับโลกทุกแบรนด์นะครับ B&O Apple ใช่ไหมครับเนี่ยก็ทำพวกนี้ได้งานก็เลยออกมาสวยนะสวยมากเนียบมากนะครับงานออกมาสวยแล้วก็เนียบมากๆนะครับโอเคครับไปกันต่อครับไม่แปลกใจนะพี่วันนะเมื่อกี้มีเรื่องแบบโอ้โหซอฟต์แวร์อย่างเทพนี่ฮาร์ดแวร์ก็เจ๋งอีกคุณผู้ชมถ้ามีคำถามฝากถามได้เลยนะครับถามได้เลยครับถามได้เลยผมดิชั่นผมก็จะตะลุยไปที่คำถามนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเราจบแล้วเดี๋ยวทีเดียวเลยครับได้กันเสร็จนะฮะแป๊บเดียวเดี๋ยวเราฟินิชนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าใครมีคำถามส่งมาถามไว้ได้เลยนะครับดีเลยนะครับ And then because we are a technology company in 2020 we launched 12 new products so that's one every month then in 2021 we launched 17 new products that's more than one every month and then 2022 and 2023 we did 14 and 14 so on average we launched for the past 4 years 20 new product every 26 days so it's very unusual that people in the audio world we are able to design and manufacture unusual products not just a DAC or amplifier but all the other silent power all the power supply signal products to bring to market so quickly but so many new ones นะครับเขาบอกว่าโหตอนนี้บริษัทเขาเนี่ยก็ออกโปรดักต์ใหม่ทุกๆ26 วันน่ะในรอบ4 ปีที่ผ่านมาคุณคิดง่ายๆแล้วกันนะครับว่าอย่าง2020เนี่ยออก12อย่าง2021เนี่ยออก17อย่างอ่ะของใหม่2022นี่ออก14อย่างแล้ว2023นี่ออก24อย่างเฉลี่ยแล้วนี่คือทุกๆ26 วันคุณจะมี new product จาก Ifi ออกมาสู่ตลาดได้นะครับโอ้โหก็ถือได้ว่าเป็นคือถ้าบริษัทไม่เจ๋งจริงอ่ะไม่มีทางทำแบบนี้ได้แน่นอนคุณชวบริษัทนี้เป็นปีนะ3 ปี 5 ปียังไม่มีโปรดักต์ใหม่ใช่อันนี้มีโปรดักต์ใหม่ทุกๆ26 วันนะครับ And then something to share with our customers is that for us, we have 4 different aspects to the company, which is why our products are a little bit different. The first one is the pure musical connection, and it's something we'll go into a little bit more detail on the next slide. Okay. But the second one is the really nice blend of the design and technology. So we have a French designer that was a student under Philippe Starck. With the nice household equipment, and he designs, for example, our Zen, our Diablo 2. It all is a little bit, weird, a little bit wonderful looking. So we have the internal design, but we also have the external stunning looks about it. And then the third one is really, really high performance for the dollar. So, like we said before, we have the AMR trickle-down technology that we talked about into our products. And the fourth one is that we're very focused on making it by people for people. So like we said before, besides the power side of things where you want to do measurements, we don't really concern ourselves much with measurements. We want to make sure that
people really enjoy it, and they really do get they get a buzz out of listening to it. Or if they are working from home, like a website designer, and they need to zone out and they need to listen to music to forget about the environment, they want to be focused on the zone of working on the website. That's what we want people to tell us. Wow, I had a really 3-hour intensive session designing a new website for a customer on a deadline, and then I made it, and because I put my headphones on, put the music on, and I was in the zone. And just we are smashing very it. happy to listen to music every day นะครับเขาก็บอกว่าสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างนะครับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ pure musical connection ซึ่งเดี๋ยวเขาอธิบายในหน้าต่อไปนะครับเรื่องที่2ก็เป็นเรื่องของการที่แบบเขาสามารถที่จะผสมผสานดีไซน์ครับนะครับอย่าง ไม่เพียงแต่ internal นะครับ external ด้วย ก็สวยงาม ดูดีทุกอย่าง ดูดีมีคลาส เขาใช้นักออกแบบระดับโลกเหมือนกันนะครับและอันที่3ก็เรื่องของความคุ้มค่าฮะเพราะว่าทุกเทคโนโลยีตอนนี้ที่เขามีเนี่ยมันสเกลดาวน์จาก AMR แล้ว AMR ก็ไม่ได้หายไปไหนครับก็ยังอยู่ครับ AMR เนี่ยเดี๋ยวจะออกมาเนี่ยนะฮะตัว 3-4 ล้านเนี่ยจอจะออกอยู่ปีนี้ซึ่งเป็นท่านจะเห็นแน่นอนครับซูเปอร์ไฮเอ็นด์ใช่ครับนะครับท่านจะเห็นซูเปอร์ไฮเอ็นด์ของ AMR ท่านจะเห็น Ifi นะครับราคาอาจจะไม่กี่พันไม่กี่หมื่นแต่ทุกอย่างมันเกี่ยวเนื่องกันอยู่ครับเขาก็ต้องการที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยอย่าง Ifi เนี่ยมันเป็นราคาที่เข้าถึงง่ายนะครับผลิตเยอะๆทำราคาไม่แพงขายให้เยอะนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็สามารถทำราคาได้แล้วสิ่งสำคัญอันสุดท้ายก็คือเขาให้ความสำคัญว่ากับลูกค้าของเขาว่าคุณต้องฟังคุณต้องแฮปปี้นะครับเขาจะมีความสุขมากเลยถ้าแบบคุณกำลังทำงานเหนื่อยๆแล้วคุณก็ได้รับฟีดแบ็กดีๆหรือว่าฟังผลิตภัณฑ์เขาแล้วเนี่ยเสียงเพลงพอๆแล้วทำให้คุณแบบใครเครียดได้มีความสุขได้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เขาแฮปปี้มากๆแล้วก็ผมว่าหน้าต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องที่โอ้โหมันสุดจริงๆโอเคไปหน้าสุดท้ายครับ Yeah, and this is a little slide to give people how we think and how we design our products. So on the left-hand side, there are a lot of really good companies out there designing really good DACs, really good amplifiers, and they focus very much on the science side, which is great footing. So they make really good sound. But for us, we have the AMR technology, we have the world's first technology, we have the old and the new. So for example, we have the classic tube and the solid state switching. Then we do pay some attention to THD, frequency response, dynamic range, signal to noise ratio, but we don't live by it. We just bear it in mind. On the right hand, and so that's on the good sound side. Good sound, yeah. โอเคก็คือเขาบอกอย่างนี้ครับอันนี้ปกติถ้าฝั่งซ้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ฝั่งขวาเป็นเรื่องของศิลปะเห็นไหมเขาบอกโอเคถ้าคุณวิทยาศาสตร์มันก็ต้องมีนะครับแล้วก็หลายๆบริษัทก็ทำตรงนี้นะครับคุณก็วัดค่าไปนะครับมี THD เท่าไหร่ signal to noise ratio เท่าไหร่โอเคแหละคุณได้เสียงที่ดีครับนะครับกับการที่คุณออกแบบคุณก็วัดค่าต่างๆเหล่านี้นะครับ Yeah. And on the right hand side is the art side. So you need some real world design experience knowledge. So for us when we choose a capacitor or we choose a resistor, we only use the right type of capacitor, the right type of resistor in the right areas. So for example, there are certain capacitors that are good in digital sections. Some capacitors are bad in digital sections. Okay. And there are some capacitors that are good in analog sections and bad in analog, and good in power and bad in power. But you have to know where to use the right part in the right signal area. That's the first bit. And the second bit, โอเคผมแปลก่อนแล้วกันนะครับเขาบอกฝั่งขวาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของ art side ก็คือฝั่งซ้ายวิทยาศาสตร์ฝั่งขวาเป็นเรื่องของศิลปะครับยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าเขาจะเลือกคาปาซิเตอร์สักตัวนึงเนี่ยนะครับคือวัดค่าโอเคค่ามันได้ก็จริงใช่ครับแต่ต้องมาดูว่าไอ้คาปาซิเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันประเภทมันเหมาะสมไหมมันเหมาะที่ไปสู่ในส่วนไหนบางตัวจะดีในภาคอนาล็อกบางตัวจะดีภาคดิจิตอลดังนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องที่ก็ต้องใช้หูในการฟังคุณต้องเลือกให้ถูกว่าจะใช้อันไหนและตรงไหนด้วยนะฮะแต่ค่าเนี่ยโอเคต้องวัดไงมันต้องวัดว่าค่าจะใช้ค่าเท่าไหร่แต่คุณต้องเป็น right place ด้วย right place ด้วยคือดูซิว่า capacitor ตัวนี้อยู่ตรงไหนแล้วเสียงดีซึ่งตรงนี้มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์โอเค And it's like, for example, the second example is Bit Perfect, and Bit Perfect came from the AMR CD77 player, which is where there is no oversampling, but it sounds the best, but it measures the worst. So we use it and we offer it to our customers because of that. เขาบอกว่าอย่าง Bit Perfect เนี่ยนะครับมาจากตัว
AMR รุ่น CD 77เขาบอกตัวนี้เสียงดีนะครับแต่วัดค่าอาจจะไม่ได้สวยงามเท่าไหร่แต่เสียงดีแต่เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็ต้องเสนอตรงนี้ให้กับลูกค้าไปนะครับดังนั้นเนี่ยค่าไม่ค่อยดีแต่เสียงดีเขาไปนะโอเค Yeah. So it's a bit like we use the car example, but it's a bit like people in audio. People buy, talk about measurements all the time, but it's like buying a car on 0 to 60 or how many miles per gallon it does. But everybody goes out has to test drive the car to see what it's like. Don't just look at the paper numbers. yes correct เขาบอกก็เหมือนเราซื้อรถยนต์นะถ้าซื้อเสียงเหมือนซื้อรถเนี่ยคุณจะซื้อรถยนต์คุณจะดูแต่สเปคได้ยังไงว่าไอ้ตัวนี้มันกินน้ำมันกี่แกลลอนต่อวิ่งได้กี่กิโลแล้วตัวนี้จะดีกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยฮะกับการที่คุณจะซื้อเครื่องเสียงแล้วคุณจะบอกว่าดูแต่สเปคโอเคสเปคคนชอบดูครับใช่แต่คุณไม่สามารถซื้อรถจากการดูสเปคได้แน่นอน Yeah. And then the third one is the music knowledge. So, like for example, with the JVC K2, we know it from the CD days that it was really, really good. And then we thought, wow, I wonder if we put this in the modern DAC, can we do this just as good as what they did for CD? So then we spoke to JVC. So having that love of music and the knowledge of the vinyl and knowledge of the LCD background, then we can think, how can we make digital modern music sound better? นะครับเขาบอกว่าอย่างอีกสิ่งสำคัญอีกอย่างนึงก็คือตัว music knowledge ซึ่งเขาบอกว่าอย่างที่บอกเลยว่าคุณต้องรู้ก่อนว่าเสียงดีๆเป็นยังไงอย่างคุณจะเอา K2HD มาใช้เนี่ยคุณต้องรู้สิว่าเสียงสมัยก่อนเนี่ยที่เขาทำเนี่ยมันเทพขนาดไหนใช่คราวนี้พอรู้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องมาดูหาวิธีแล้วว่าคุณจะเอาเทคโนโลยีนั้นเนี่ยมาทำให้เพลงที่เป็นสมัยใหม่เนี่ยที่เรคคอร์ดใหม่ๆมาแล้วก็เป็นที่มันเป็นแบบรายละเอียดสูงกว่าเดิมเนี่ยเสียงดีขึ้นได้อย่างไรถ้าเป็นผมจะสรุปนะครับคุณต้องฟังเป็นอ่ะเอางี้ดีกว่าคุณฟังคุณต้องรู้ว่าเนี่ยคือของดีอะไรของไม่ดีอ่ะนะครับนี่สำคัญมากนะครับ and the next one is passion the passion and that is for us when we make any new product like a DAC for example we put it up against our reference vinyl setup. So we have 4 turntables, 2 Garrard, 1 Garrard 301, 1 Garrard 401 that is a classic turntable. Super classic that we super hot rodded, of course. So we money no object. We rewired it, rebuilt the power supply, everything. That could be another YouTube video for another day, just on the turntable. But we compare our DAC with the vinyl setup that we make to make sure that there is that big dollop, a big chunk of that music that you go, whoa, this is nice, it's enjoyable. Not, I got the great bass or the great treble or something or great detail. For us, it's not, we don't care about that. We just want people to get into, do you want to listen to your CD more? Do you want to listen to your LP more? Or do you want to listen to your streaming more? That's the most important thing. เนี่ยเขาบอกอย่างแพชชั่นเนี่ยง่ายๆเลยเขาบอกเขาทำแดกมาตัวเขาเปรียบเทียบแดกเขากับ turntable 4 ตัวที่เขามีกาลา301กาลา401เนี่ยคือฟังเทียบมันแบบดูซิว่าไอ้ตัวแดกตัวนี้เนี่ยเสียงอนาล็อกอย่าง turntable ตัวแพงๆเนี่ยมันดีไหมมันใกล้เคียงไหมคือผมเชื่อว่าถ้าเป็นบางบริษัทจะวัดตัวนี้ตามสเปคดีแล้วก็จบกันไปแต่เขาบอกว่าโอเควัดมันได้แค่เสียงดีครับแต่เสียงที่ยอดเยี่ยมเนี่ยมันต้องมาจากการว่าสุดท้ายก็ต้องฟังแหละมันจะว่าสุดท้ายก็ต้องฟังนะฮะก็ถึงได้บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทที่เขาเข้าใจอ่ะสุดท้ายยังไงต้องฟังถูกมันจะวัดอย่างเดียวไม่ได้มันต้องฟังใช่ไหมครับเนี่ยเราก็พูดมาตลอดแล้วว่าเครื่องเสียงเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันต้องฟังไม่แปลกใจเลยที่คือวิทยาศาสตร์เนี่ยส่วนศิลปะเนี่ยวิทยาศาสตร์มันส่วนหนึ่งศิลปะมันต้องไปด้วยกันถูกต้องดังนั้นการเล่นเครื่องเสียงถ้าคุณบอกเลยว่าคุณมีแต่วิทยาศาสตร์คุณได้แค่เสียงดีครับแต่ถ้าคุณอยากจะเสียงสุดยอดเสียงแบบยอดเยี่ยมคุณต้องมีศิลปะด้วยนะครับ Okay the last one and the last one is listening into the night and what we mean by that is when people have for example the new Go Link or the Uno or whatever Ifi DAC we only ask them when they take it home, do they now listen to their music more or do they listen to it less? Not, is it got better soundstage or better bass than what they had before? Because for us, the ultimate test is that the customers go, whoa, this is like a really nice cigar or really nice wine or a really nice beer. They really enjoy it and they want to, slowly enjoy it, rather than drink it all or smoke it all in one go. นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือฟังไปเลยนะกลางคืนก็ฟังไปยาวๆไปแล้วก็แบบดูเสียงมันดีไหมอะไรไหมเขาก็บอกว่าก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยเหมือนกับว่าฟังแล้วก็เหมือนกับว่าดื่มด่ำด้วยว่าเหมือนกับคุณมีไวน์ดีๆมีซิก้าดีๆเนี่ยแล้วมันเอนจอยไหมนะครับคือสุดท้ายมันก็กลับมาเรื่องของถ้าเป็นในมุมผมก็คือมัน
มันได้อารมณ์หรือเปล่าอะ เป็นสุนทรียะ มัน ใน สุ กาน ร ท ฟั รี ง หรือเปล่าคือโปรดักต์ตัวนี้คุณบอกคุณดีทุกอย่างแล้วคุณฟังแล้วคุณสุนทรีไหมอ่ะหรือ enjoy ว่าคุณบอกว่า มันไหม วายคุณดีอ่ะแต่ผมกินแล้วผมไม่ enjoy เลยมันก็เป็นไปไม่ได้ดังนั้นเนี่ยสิ่งพวกนี้มันเป็นเรื่องของใช้คำว่าต้องใช้ประสาทสัมผัสในการที่จะ ศิลปะมันเป็นศิลปะ แบบ enjoy มันนะครับโอเคนะครับ And so the last bit is the human head, where you just Okay. you have the brain, which is where you have the Long people yang talking ini. about the measurements, Yeah. but we also have the heart, and it gets your heart beating, your heart excited. นะครับคือคุณเนี่ยมันก็สุดท้ายก็กลับมาที่รูปตรงก คื ลา อง คุณ ว่า มีต้องมีทั้งสมองและหัวใจ นะฮะ นะฮะ สมองและเหตุผลอ่ะคุณก็มีวิทยาศาสตร์ไปแต่คุณต้องมีเครื่องเสียงมันก็จะมีเรื่องของอาร์ตของหัวใจเข้าไปว่า ใช่มันฟัง ไอ้คำว่าแบบ ชื่น ฟัง ไหม แล้วได้อารมณ์ไหมเนี่ยมันวัดไม่ได้นะคุณผู้ชมฟังแล้วมันได้อารมณ์มากฟังแล้วมันแบบมันเคลิ้มฟังแล้วมันรู้สึกแบบสุนทรีเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่มีค่าอะไรบอกได้ผมพูดมาตลอดนะพวกนี้คือคุณต้องใช้หัวใจในการฟังครับโอ้โหผมว่าจบ หล่อ ที่ เลย ดี นะ เนี่ยผมได้คำพูดเพิ่มมาเลยนะฮะพวกนี้มันวัดไม่ได้ฮะแต่หัวใจคุณความรู้สึกคุณตอบได้ว่า มันดีหรือ ผ มั ลิ น ตภัณฑ์ ไม่ ตัว ดี นี้ลำโพงคู่นี้แดก ถูก ตัว ใจ นี้ คุณไหม มันถูกใจคุณหรือเปล่า อืม นะครับเครื่องเสียงมันก็จบได้ด้วยที่หัวใจคุณนี่แหละครับ perfect โอ้โห presentation นะฮะโอ้นี่ตรงนี้จบได้เลยนะเนี่ย โอ้โหนะโอ้เนี่ยมันจบนี้เลยนะนะครับคราวนี้มีคำถามอะไรถามกันมาเลยฮะนะครับ เดี๋ยวลองดูหน่อยมา นะครับMr. เอกสิทธิ์นะฮะ Yep. Mr. เอกสิทธิ์ I have a question for Mr. Luke นี่ I have Niagara 7000 audio quest connect to hi-fi rows the question is if I put i5 AC purifier in between will it improve the sound quality the answer is yes why and how thank you Number one, we always say just try it first because audio is subjective. And Yeah. we can't tell a customer, if you listen to this, it will definitely be better. It's personal. So number one is always test Ifi or non-Ifi. It doesn't matter. Try it yourself. But if you found that it improves it, it may be because all of the, well, not all, but most of the Ifi silent power products, the AC purifier, the LAN silencer, the USB silencer, etc. They have something called active noise cancellation. So, Active noise cancellation. so instead What of is it? passive noise cancellation, which is normally with a circuit, which does a very good job, but active goes the extra mile, and basically, in a nutshell, it covers the treble, the mid-range, and the bass frequencies. But passive doesn't cover all of the frequency range. So for us, it's more comprehensive coverage. โอ้โอเคคือก็บอกว่าเดี๋ยว จะต่างหรือไม่ต่างเนี่ย จะต้องลองเอง ต้องลองเองว่า เพราะว่า ระหว่างมี i5 กับไม่มี i5 เนี่ยเสียงแตกต่างกันไหม เพราะนี่มันก็เป็นเรื่องของ subjective subjective ด้วย อืม ใช่ไหมครับคือก็ต้องอาจจะต้อง ต้อง สัมผัส สัมผัส ด้วยตัวเองใช่ไหมครับ ครับ เอกสิทธิ์แล้วก็เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น active noise cancelling ไม่ใช่ passive นะครับหมายความว่าเขาก็จะลด noise ในทุกๆความถี่ใช่ไหมที่ผมพูดอย่างนี้ไหม ทุก frequency ใช่ ทุกๆ frequency นะครับซึ่งก็จะแตกต่างจากอุปกรณ์ passive อย่างที่เป็นบางทีเป็นเครื่องกรองไฟแบบ passive ทั่วๆไปนะครับก็ทำงานกันคนละแบบกัน ดังนั้น นะครับ ถ้าเสียงที่มันดีขึ้นก็จะได้อรรถประโยชน์จากส่วนนี้แหละที่เป็นตัว active noise ตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็มีคำถามเพิ่มไหมครับ มีเยอะเลย รู้ไหมฮะ มีเยอะเลย นะ so many question นะครับ มีไหมครับน้องมา คำถามอีกมาเดี๋ยวพี่จะได้ถามทีเดียวครับมาตรงนี้มาช่วงคำถามนะคุณผู้ชมมาถามกันได้ความรู้กันผมเนี่ยวันนี้2วันนี้มีความสุขมากเลยนะครับโอเค Mr. Tyrus he asked can you explain about new Ifi Go Kensai what is the new improvement on this new product this new product นะครับ There's a couple of hardware improvements. So over the previous Go bar, there's some improvements to the clock and also the power supply section. Okay. So there's a little bit on the sound quality side on the hardware bit. But on the software bit, the major one is the JVC that you can use with all music okay, units. too. K2HD so when we stream like Spotify Tidal Yeah. K2 will be It's on you press the button, you activate the circuit. That's it. ว้าว Yeah. Well, so that means I can enjoy the K2SD over the Treatment. Yeah, treatment, over all the over music. the Over the music. Spotify, All Tidal. the music. Apple Music. From Spotify to Spotify. super high res, it's โอ้โห ตัวนี้อย่างนี้มันต้องโดนแล้วฮะนะครับโอ้โห โกบาเคนไซ เมื่อกี้ที่ถามว่าโกบาเคนไซ ปรับปรุงเรื่องอะไรมาบ้าง นะครับเขาก็บอกว่า
คล็อกก็ดีขึ้น power supply ก็ดีขึ้นในแง่ของฮาร์ดแวร์ใช่ไหมครับแต่เขาบอกว่า ซอฟต์แวร์ นี่เจ๋งครับเพราะว่า ว่าคุณจะได้อัตประโยชน์จาก K2HD JVC K2SD ที่เมื่อกี้คุยกันทั้งหมดแต่ว่า คุยกันทั้งหมดแหละ ว่าเขาจะไปแก้ไขเขาจะไปช่วย correct หรือว่าไปเหมือนกับว่าไป treat มันนะครับคุณจะฟัง Spotify คุณจะฟัง Tidal Apple Music หรือว่า Super High Res ต่างๆ นะครับ คุณจะได้เนี่ยตรง กด นี้ ปุ่ม ประ ได้ โยชน์จากตรงนี้กดปุ่มได้เลย เลือกได้ว่าคุณจะให้มี K2SD correction มันหรือเปล่า ใช่ วันนี้โอ้โห นะครับ วันนี้ก็แจ๋วนะฮะได้ความรู้จริงขอบคุณมิตรรักสำหรับคำถามด้วยนะครับ เยี่ยมเลยฮะ โอ้แจ๋วฮะแจ๋ว มีอีกไหม มาก มี เลย อีกไหม นะครับ เออ Okay. Mr. Satishi asks if he for the CD player that has the IEC inlet Yeah. with the only L and N without ground. If he use the GND Defender or DC blocker, does it help to reduce noise? Similar to the CD player with the ground connection. Yeah. Okay, there's two products there. The first one is the ground defender, and the second one is the DC blocker. But they do two separate things. Yeah. The first one is the ground defender, which obviously, if you have a ground loop in the system, it will automatically break the ground. So that's the ground defender. Okay. Quite easy, that one. The DC blocker is a little bit different because a DC blocker is where you've got a normal round transformer, what they call a toroidal transformer. Toroidal, okay. Yeah, and what happens is that in a lot of home systems, so that's why it's hard to say will it help or not help. It's in your home system. But if there's DC getting into it, you hear a mechanical hum from the phono, from the transformer. So it's a mechanical noise, and the DC blocker will block the DC getting in to make the transformer saturate, so it won't have that mechanical noise. So with the inlet with L and N without ground pins, these two products still can. The ground defender won't do anything because there's no ground pin, so it's not doing anything because you've already cut the ground. So that won't do it. But the DC blocker, you can try it to see if there's any mechanical hum. So as a rule, the bigger the toroidal, the more of a mechanical hum issue. Even a small noise, the more of a hum issue. Especially when you're listening to quiet music, then you can hear the rattle from it. That's why we did the DC blocker, which is the bigger brother of the little guy. So the plus is for people with a big power amplifier that this guy could not handle. It has a certain power rating, whereas this one is for the power amplifiers, and this one is more for the smaller amplifiers or the CD source phono stage. So it's the same product but different application, whereas this one wouldn't work on a big amplifier. Okay, good. นะฮะคือถ้าเป็นถ้าพี่เมื่อกี้พี่สาธิตถามว่า CD ไม่มีขากราวเนี่ยเขาบอกว่าปกติตัว GND เนี่ยมันจะแก้เรื่องกราวลูปแต่ถ้า GND ไม่มีขากราวเนี่ยคือมันแทบจะไม่จำเป็นที่ต้องใช้เลยแต่ถ้าเป็น DC blocker เนี่ยต้องลองดูว่ามีผลหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าเป็นอุปกรณ์ที่บางทีมีการสั่นของหม้อแปลงอยู่แล้วเนี่ย ทรอยหม้อแปลงทรอย นะฮะ ก็จะบล็อกตัว DC ที่จะทำให้เกิดการสั่น ตรงนี้นะครับก็จะช่วยบล็อกตรงนี้ได้ซึ่งจริงๆดูส่วนมากเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยมันส่วนมากมันจะช่วยได้อยู่แล้วล่ะ นะครับ ต้องลองดูครับแล้วก็เขาก็พูดถึงตัว DC blocker กับ blocker plus ด้วยว่าเขาก็ออกแบบที่เป็นเหมือนเป็นพี่ใหญ่ขึ้นมาอีกสำหรับหลายๆท่านที่อยากจะไปใช้กับพวก power amp integrated amp ต่างๆนะครับเมื่อกี้ผมมีคำถามมาฝากมาทาง Facebook นะครับ the question from the Facebook do you plan to launch the new product similar with the DC blocker plus or ACI purifier or any noise cancelling product in the future? As another little special preview, in April we will be launching something called the HDMI silencer. HDMI silencer? Yeah. What is it? So similar to the USB and similar to the SPDIF and similar to the LAN, we do the same technology but put it in and adapt it to work in HDMI. Oh, okay. Why? And it can help to improve the quality of the sound and picture? Actually, in Hong Kong, because we've had some samples sent out to some countries, in Hong Kong we went to some movie recording studios, so they have a super system, 8K projector, 8K TV, all the money no object equipment, and as a test, we tried the HDMI silencer in there, and they said that the blacks were blacker, and the colors were richer and deeper, and even we were quite surprised, that it can help improve the studio, the recording, production
grade equipment, which is a bit like what you have here, the super nice Sony cameras, that level. So the HDMI is where HDMI is very popular now, and people want something to improve the sound quality or the picture quality or both. So we made something in the HDMI. So that is coming next month. And can it help to protect the HDMI short circuit? Yeah. When I was traveling around Latin America last year, I went to Colombia, and Colombia, one of our distributor and took us to a store, and we like to ask them, because we have the technological design, sometimes we like a challenge, and we say, if we could make you one product, what would you like? It's like Santa Claus on Christmas Day. And he said, I want a HDMI silencer. I know you got the USB, I know you got the LAN, but I need it for HDMI. And we asked him why, and he said, in Colombia, the lightning strikes hit the satellite dish, and it goes down the HDMI line, and it blows the TV and blows the AV out. Problem. But it only happens in Colombia, and 70% of the amplifiers we know out there are getting repaired from lightning strikes. So we put the surge protection like we have in the AC purifier, like we have in the power station, into the HDMI to help protect the expensive TVs, in addition to improving the quality. Okay. And what about the price range? I don't know yet. You have to ask Miles. But interesting product. But it's going to be around $100. I think I never seen this kind of product in the market. You have to have the technology to design it. You can't just make it, you have to have R&D in it. Yeah. โอเคคำถามที่เจ๋วฮะนะครับถามว่าอนาคตอันใกล้เขาจะมีออกโปรดักที่เป็นแบบคล้ายๆตระกูลพวกนี้ DC Blocker Amplifier พวกนี้ที่เป็น มีไหม น้อย จะ หรือ มี เปล่า ไหม เขาบอกเดี๋ยวรอได้เลยครับจะมีเป็น เมษายน HDMI ครับโอ้ผมว่าเดี๋ยวต้องสั่งนะจะ HDMI HDMI silencer ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวที่ไปคืออย่างนี้มันแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาไปที่โคลัมเบียก่อนโคลัมเบียเขามีตัวแทนเขาไปเยี่ยมแล้วคนนี้เขาบอกเขาก็ขายดีอะไรดีนะครับแต่โคลัมเบียเขาบอกว่ามันมีปัญหามากคือฟ้ามันชอบผ่าฮะแล้วพอมันฟ้ามันผ่าปุ๊บเนี่ยไอสัญญาณฟ้าผ่ามันก็วิ่งจากทีวีวิ่งเข้าแอมพังซึ่งเขาบอกเขาแปลกมากว่ามันปัญหานี้มันเกิดที่โคลัมเบียเยอะมากทางตัวแทนเขาก็บอกว่าช่วยทำอะไรที่มันเหมือนกับว่ามันบล็อกตรงนี้ให้หน่อยช่วยหน่อยซ่อมไม่ไหวแล้วนะฮะเขาก็เลยไปออกแบบตัว HDMI silencer ซึ่งผมก็บอกให้มันไม่เคยมีใครทำนะตัวนี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่ว่าจู่ๆจะคิดจะทำก็ทำนะต้องมี research ต้องมีเทคโนโลยีต้องมี R&D นะแล้วคราวนี้เขาบอกว่าเมื่อสักไม่กี่วันมาเนี้ยเขาก็ไปที่ฮ่องกงนะครับไปที่บริษัทที่เขาทำสตูดิโอทำหนังใช่ครับนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ไปลองนะครับบริษัทเขาก็ลองกับสตูดิโอนี้ก็ลองกับพวกโปรเจคเตอร์ 8K แบบเครื่องใหญ่ๆเลยครับแล้วซิสเต็มใหญ่เลยวิศวกรที่นู่นนะครับวิศวกรที่ฮ่องกงเนี่ยเขาบอกว่าภาพเนี่ยมันดีขึ้นนะมันลึกขึ้นสีมันเข้มข้นขึ้นนะโอ้โหก็กลายเป็นว่าตัวนี้เนี่ยได้2ประโยชน์เลยสักเดือน2เดือนเนี่ยโอ้สงสัยต้องสั่งเยอะแล้วต้องทำพรีออเดอร์เลยนะพรีออเดอร์เลยนะแล้วตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าปัญหาเนี่ยอย่างบางทีอย่างเจอกันหลายท่าน HDMI ที่มันแบบรัดวงจรเจอกันหลายท่านครับอันนั้นก็ทำให้แอมพังกันมาเยอะแล้วใช่แล้วมันบอร์ดมันแพงไงบอร์ดมันก็แพงด้วยแล้วก็แต่ถ้ามันได้ภาพและเสียงดีขึ้นด้วยยิ่งจะมันถือว่าเป็นแบบคุ้มค่า2ต่อไงคุ้มค่า2ต่อแล้วก็ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยต้องแบบบุ๊กไว้เลยคุณชวัฒน์ว่าของยังไม่มาแต่ติดที่เป็นแบบ Product of the Year ของปีนี้ได้เลยนะผมบอกเลยว่ามันต้องขายดีมากๆแน่ๆนะครับแล้วก็another question how many units of AC amplifier the user can push in the system on our website we do have one connection recommendation that is what we call the optimum level not too many but a few more so we recommend having one AC purifier on the wall socket going into your hi-fi system so for example if you have one socket with one power cable going to a power station then you have one AC purifier next to that to eliminate the noise coming to the power station. Then the power station, you have a number of sockets and you put in one AC purifier in between each socket. So one for the digital power, then you have one AC purifier. One for the analog stuff, like the amplifier, then you have one AC purifier.
and then one for the any other sources like Okay. lighting or phono or whatever, Oh, okay. and then have it. And in a nutshell, you stop the noise coming to the power station, Okay. but also your hi-fi system, each component creates noise and puts it back into the system. Oh. So you know we recommend the AC purifier to it's like a whack-a-mole, and you want to whack the noise coming Oh. back onto the line. โอ้ผมเก็ตละนะครับคำถามนี้ก็ดีครับเขาบอกคำถามคือไอ้อย่างชุดหนึ่งเนี่ยเราจะใส่ ACI Purifier นะครับที่เป็นตัวกรอง noise นะที่ตอนนี้ขายหมดไปละนะครับ300 ตัวคำถามคือจะใส่กี่ตัวล่ะครับนะครับเขาบอกว่าเขาแนะนำเลยตัวที่1เนี่ยเสียบปลั๊กผนัง สมมติมีเครื่องกรองไฟใช่ไหมครับก็เสียบตรงนั้นอ่ะหลายท่านก็เสียบตรงนี้อยู่แล้วถูกไหมครับแต่ในนี้ผมว่าหลายๆท่านที่เจอประสบการณ์เดียวกันเยอะมากก็คือว่าพอเราไปเสียบหลังเครื่องกรองไฟอย่างในการ่าก็ดีหรือว่าพวก power brick ต่างๆเฮ้ยมันยังขึ้นอีกคำถามคือมันจะกี่ตัวละฮะที่มันจะขึ้นตรงนั้นเพราะว่าผมเห็นก็มีหลายท่านคุยกันในเว็บอยู่แล้วในกลุ่มอยู่แล้วครับใช่ไหมเปลี่ยนพี่เกรียงศักดิ์ก็เคยถามมาเพราะพี่เกรียงศักดิ์มีในกระดาษ1,200พี่ก็เสียบตรงโอเค ปลั๊กผนัง ปลั๊กผนังอันหนึ่ง ตัว มาเสียบ1,200ตัวนี้ยังขึ้นอีกเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าเครื่องกรองคุณเนี่ยมีหลายเซกชันมีดิจิตอลมีอนาล็อกมีซอสนั้นซอสนี้เนี่ยคุณลองเสียบดูเลยเพราะว่าตอนนี้ประเด็นคืออย่างนี้ครับคุณไปเสียบตรงปลั๊กผนังมันก็เป็นตัวกรองน้อยที่มันจะวิ่งเข้าไปที่เครื่องกรองไฟในระบบของคุณใช่ไหมครับแต่พอมันมาอยู่ที่เครื่องกรองไฟเนี่ยไอ้ตัวอุปกรณ์เนี่ยพวกแอมพวกอะไรต่างๆเนี่ยสตรีมเมอร์ก็ดีพวกนี้มันก็ปล่อยน้อยขึ้นไปในระบบอีกมันก็ไปกวนกันอยู่ในตัวตรงนี้อีกเขาก็บอกไอ้ตัวนี้มันก็เหมือนเป็นเหมือนเครื่องดูดฝุ่นนะคุณดูดตั้งแต่หน้าบ้านแล้วมาในบ้านเนี่ยไอ้พวกเวลาพวกนี้ทำงานปุ๊บมันก็มีฝุ่นออกมาก็ดูดมันออกไปอีกนะครับมันก็ทำให้ไอ้การกรองเนี่ยมันยิ่งสะอาดมากขึ้นใช่ครับ and will ACI purifier will reduce the dynamic range or maybe make the amp power is weaker can it be possible if you use Not really, because it's an active circuit, it doesn't restrict the dynamics. Okay. Normally, with a passive circuit, you do get that problem. Oh. So that's why people do associate kind of aftermarket filtering with reduced dynamics because it's passive and they have a choke circuit. They do that. That is the truth. But because our product is active, it's a totally different design. It doesn't restrict the dynamics. คือว่าถามว่าพอใช้ ACI Purifier ไปแล้วเนี่ยมันจะไปทำให้ Dynamic นี่มันลดลงไหมหรือแอมมันดูแบบเปรี้ยลงไปไหมเขาก็บอกว่าคือถ้าเป็น Active Active Noise เนี่ยก็ไม่ได้มีผลตรงนี้แต่ว่าโดยส่วนมากที่เป็นอุปกรณ์ที่มีอยู่ในท้องตลาดที่มีอยู่เนี่ยมันเป็น passive เป็น passive พวกนั้นเนี่ยมันจะทำให้ได้มีส่งผลได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องตรงนี้ and the same question to the GND Defender and DC Blocker Plus some people think it will be slow the signal or decrease the dynamic range when you put it in between the power cable and the DC blocker yes because the current is restricted. Yeah, that's because of the size of it. So we've made the bigger one for the amplifiers. Okay. So it does work. It does have an effect on the high current draw. If you use this one for the high current, then there's no problem. No problem. Yeah, but in the past we have that because of the current draw problem. Okay. And GND. No, it's just it's a circuit, so no, it's okay. Yeah. นะครับก็คือคำถามเดียวกันว่าคุณใช้อย่างเงี้ย DC Blocker Plus เนี่ยหรือว่า GND เข้าไปเนี่ยต่อหลังแอมหลังสายไฟเนี่ยมันจะไปลดไดนามิกไหมหลายท่านก็กลัวกันเขาบอกว่าถ้าเป็น DC Blocker คุณใช้แอมใหญ่ๆอาจจะมีผลเขาถึงจะทำตัวนี้ออกมาเพราะว่ามันแอมมันน้อยนะครับแต่ถ้าเป็น Blocker Plus คุณใช้กับแอมเนี่ยสบายๆเลยแต่ GND ก็ไม่มีผลอะไรเพราะมันมีแค่เซอร์กิตที่เรียกได้ว่าไม่ได้ไปลดพวกไดนามิกเรนจ์หรือว่าไปบางคนมาคุยมันเสียงไอ้ช้าลงสัญญาณช้าลงอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของผมว่าหลายท่านก็สงสัยแล้วก็คำถาม the question from Mr. ปริญญา Mr. ปริญญา he has the separate main circuit between hi-fi and normal appliance in the house and he noticed when he puts the ACI purifier plugs into the normal circuit this still can help a little bit improve on the hi-fi circuit. Yeah. How this? At the end of the day, the power line is connected up
in the house. And even though you have a separate spur, it's better, but not totally cut off. Okay. Yeah, and all these products here, aircon, LED lights, the washing machine, the refrigerator, they all, even the hi-fi system, they all put noise back into the local system. So our job of all our products is to keep killing the noise everywhere. It's like loads of rats running everywhere. You're trying to capture all the rats. โอเคก็เมื่อกี้อย่างนี้พี่ปริญญาก็ผมเห็นพี่ปริญญาฝากคำถามมาในกลุ่มเครื่องเสียงง่ายสไตล์ปีนัทนะครับเพราะว่าพี่เขามีแยกเมนนะครับชุดเครื่องเสียงชั้นล่างชั้นบนแล้วก็ชุดเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับคราวนี้วันที่เมื่อสักอาทิตย์ก่อน2 อาทิตย์เนี่ยพี่สิริชัยก็ไปบ้านพี่ปริญญาด้วยกันกับภรรยาพี่สิริชัยด้วยนะครับแล้วก็เขาก็ทดลองเล่นกันนะครับเอาAC amplifier เนี่ยไปเสียบในจุดที่เป็นปลั๊กที่ไม่ได้ปลั๊กทั่วไปไม่ได้ใช้กับเครื่องเสียงละเป็นแยกเมนไปละแต่ทั้งพี่สิริชัยพี่ปริญญาแล้วก็ภรรยาพี่สิริชัยเนี่ยฟังออกว่าเสียงของชุดเครื่องเสียงนี่มันดีขึ้นคำถามก็คือพี่ปริญญาก็สงสัยมันก็แยกเมนมาแล้วแต่วันนั้นเนี่ยคือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นโดยที่ทั้ง3ท่านฟังกันออกชัดเจนภรรยาพี่สิริชัยก็ฟังออกว่าเสียงมันต่างกันแต่มาเซอร์ไพรส์ที่ว่ามันไม่ใช่เป็นวงจรที่เป็นวงจรที่เขาแยกเมนมาสำหรับเครื่องเสียงคราวนี้ทางคุณวินเซนต์ก็บอกว่ามันก็เป็นไปได้เพราะสุดท้ายเนี่ยถึงแม้เราจะแยกเมนแล้วแต่มันไม่ได้ว่ามันขาดกันสัก100%มันก็ยังมีการอินเตอร์เฟียร์กันอยู่ดังนั้นเนี่ยหลอดไฟก็ดีอะไรก็ดีเครื่องซักผ้าก็ดีเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะกลับไปกวนในระบบได้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยพอเอาตัว AC amplifier ไปดักมันซะเหมือนกับว่าไปดักเหมือนไว้ก่อนนะครับมันก็ทำให้ตรงนี้สัญญาณรบกวนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันถูกดักแล้วมันก็ไม่ไปกวน cross ไป interfere ในชุดเครื่องเสียงด้วยนะครับโอ้โหนะฮะ and for us today in this interview it's very good opportunity for us to explain that these days around the world on the internet there's always very heated arguments about power products there's people that argue that it can improve there's people that argue that it cannot improve same here so a very good classic question or argument is that people say the power comes from the power station. It goes all the way down, all the way through the filter, through the substation, through the power supply, through into the house. How can a little product like a power cable or a blocker or silencer, how can it make that? How can it affect the electricity? The answer is very simple. We don't mess with the electricity. Electricity, you can't improve the electricity. So we are the first people to not argue about electricity improvement from a power cable. Okay. Because so long as the power cable is thick enough to deliver the current. So if you have a CD player, you just want a small cable, it's okay. But if you have a power amplifier, then you need a big core cable for 32 amps. That's enough. Then that's okay. Besides that, delivering electricity, we don't try to improve the electricity. That's the key thing. What we do is the same principle as the water filter. You have the water coming from the rain in the mountain all the way down, running through all the pipes. It just picks up so much dirt, so much debris. Well, with electricity, it's the same thing. You have EMI, RFI, all those things. So everything that we do, it's to clean the noise gremlins. Nothing, zero, big fat zero about the electricity. เนี่ยเป็นคำถามที่ดีนี่เป็นคำถามที่ผมว่าใช้คำว่าไม่ใช่ว่าทั่วโลกครับเมืองไทยก็คุยกันเรื่องนี้นะฮะคำถามนี้ก็คือว่าโอ้โหคนก็ในอินเทอร์เน็ตก็เถียงกันว่าโอ้โหเนี่ยจะเล่นเครื่องเสียงทีเนี่ยต้องทำไฟใหม่เลยต้องอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยบางคนถ้าเป็นเมืองไทยก็จะบอกไม่ไปทำการไฟฟ้าเองเลยล่ะ ใช่ไหมครับในการที่จะผลิตไฟใช้เขาบอกว่าไฟเนี่ยมันเราไปทำให้มันดีขึ้นไม่ได้หรอกครับมันส่งมาก็ส่งมานะครับเราไม่สามารถที่จะทำให้ไฟมันดีขึ้นได้ครับแต่สิ่งที่ทำได้คือเราเอาไอ้ขยะต่างๆออกจากไฟเขาบอกเหมือนกับว่าเหมือนน้ำอะครับมันน้ำตกมาอะไรมานะครับผ่านท่อผ่านอะไรมามันก็มีสิ่งสกปรกมีฝุ่นสิ่งสกปรกแล้วก็ใช้เครื่องกรองบ้านคุณยังต้องมีเครื่องกรองน้ำเลยนะครับกรองน้ำกรองกลิ่นกรองอะไรเล็กๆน้อยๆพวกอนุภาคนู่นนี่นั่นเพื่อให้น้ำมันสะอาดขึ้นไอ้ระบบไฟก็เหมือนกันมันส่งมาโอเคไฟมันไม่ได้ว่า
เราจะไปทำให้คุณภาพไฟมันเพิ่มขึ้นไม่ใช่แต่ไฟเนี่ยมันก็ถูกแทรกแซงจากสัญญาณพวก RFI EMI คลื่นแม่เหล็กคลื่นสัญญาณวิทยุมันแทรกเข้าไปอุปกรณ์พวกนี้มันก็เป็นตัวที่ดึงพวกนี้ออกมาเหมือนเครื่องกรองน้ำเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยน้ำสะอาดคุณใช้เครื่องกรองน้ำไฟสะอาดคุณก็ใช้อุปกรณ์กรองไฟหลักคิดแบบเดียวกันครับนะฮะ So the electricity, we don't argue with those people that say you can't improve the electricity. Actually, are correct. Yeah. They are right. So don't argue, no need to argue about it. It's the noise that's on the noise, electricity yeah. coming into the system or here, adding back into the system. Yeah. That's why when you listen to hi-fi, if you listen for example, if you live in the city like Bangkok or London, and you listen to the hi-fi system in the daytime, and then you listen to the hi-fi system in the nighttime, it always 99.9%. The nighttime music is sound nicer than the daytime music, and and the audio guys call it the golden hour. Yes. Well, that is the exact example of what we just talked about. Why? Because in the daytime, people are running the washing machine, the Hoover, the TV, the whatever. But at nighttime, they've gone to bed. What do they do? They switch everything off, off. So there's no noise. There's less noise coming onto the system. So that's why you have the golden hour in hi-fi. That's what all this is about. โอเค very clear นะครับเขาก็บอกว่าเมื่อกี้พูดถึงเรื่องไฟอ่ะไม่ต้องพูดนะว่าไฟเราจะดีขึ้นอันนี้ไม่ต้องเถียงกันมันดีขึ้นไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่เราไปดึงน้อยออกจากระบบไฟคราวนี้ก็กลับมาเทียบกันว่าเหมือนกับอย่างนี้เหมือนกันครับง่ายๆว่าทำไมเวลาเราฟังเครื่องเสียงเนี่ยกลางคืนเนี่ยมันเสียงถึงเสียงดีกว่าวันนะครับไม่ใช่ว่ากลางคืนเสียงดีกว่าเพราะว่าภรรยาไม่บ่นไม่ใช่นะฮะอันนี้ไม่ใช่แฟกเตอร์แต่ประเด็นก็คือว่าในตอนกลางวันสมมติบ้านคุณเองกลางวันคุณก็เปิดเครื่องซักผ้าคุณก็เปิดทุกอย่างคุณก็เปิดไฟคุณก็เปิดอาจจะเปิดแอร์หลายห้องด้วยเปิดทีวีอีกเปิดอะไรอีกมากมายแต่พอตกกลางคืนเนี่ยยิ่งคุณดึกๆเนี่ยคุณก็ไปปิดอุปกรณ์พวกนี้ซะเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วดังนั้นเนี่ย noise เนี่ยในบ้านคุณเองเนี่ยนะมันก็น้อยลงจากการที่คุณปิดอุปกรณ์พวกนี้ไปอยู่แล้วมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมคุณยิ่งฟังเนี่ยเครื่องเสียงเนี่ยยิ่งดึกมันถึงยิ่งเพราะฮะนะครับเขาถึงเรียกว่ามันเป็น golden time ของการฟังสังเกตได้ผมว่าทุกบ้านนะครับตื่นมาฟังเนี่ยตี 1 ตี 2เนี่ยบางทีผมตื่นตี 3 ตี 4มาฟังเนี่ยมันเพราะกว่ากันบางทีฟังโห11 โมงที่ฟังไม่เพราะเลยว่ะนะครับไม่ใช่ว่ามันอารมณ์ไม่ดีนะแต่เสียงมันหยาบกว่าจริงๆนะมันอยู่ตรงนี้แหละครับแล้วก็แน่นอนว่าการใช้ไฟอย่างทั่วๆไปมันก็น้อยลงด้วยนะน้อยลงเยอะถูกไหมล่ะเพราะเขานอนหมดแล้วอาจจะบ้านข้างๆเขาก็ใช้ไฟน้อยลงเหมือนเวลาที่เราไปจัดงานที่โรงแรมเหมือนกันนะครับยิ่งดึกยิ่งเสียงดียิ่งดึกยิ่งเสียงดีนะ I think same situation when we have the show in the hotel in the daytime sound okay the night time after people leave sound is so much better And the funny thing is, in the shows, in the shows around the UK, US, everywhere, we give the AC purifiers to the exhibitors that don't have any power products in their range to help improve the sound in their room. Because in a hotel with so many hi-fi systems putting out so much noise, it's the worst noise one of the worst noise situations you can get compared to your home. So for us, we actually get most partners using it in a show because it's got so much noise. เนี่ยเขาบอกอย่างที่ UK เนี่ยเขาถึงได้บางทีพอมีโชว์ปุ๊บเขาต้องเอาพวก AC amplifier จัดให้เลยครับเพราะว่าแต่ละห้องคือน้อยมันเยอะอยู่แล้วครับตัวนี้ไปดักมันก่อนนะครับไปดักไปลดน้อยมันเหมือนกับง่ายๆเหมือนกับว่าคุณกำลังมีฝุ่นเข้าไปมหาศาลเข้าไปเครื่องของคุณเนี่ยเอาเครื่องดูดฝุ่นไปดักมันก่อนเลยนะครับก็ทำให้เสียงที่ได้เนี่ยมันดีขึ้นแน่นอนนะครับโอ้มีคำถามอีกไหมครับเดี๋ยวนะโอเคให้ครบนะมีคำถามอีกไหมให้ครบแน่นอนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวผมดูก่อนมีคำถามอีกไหมนะฮะโอเคเห็นไหมโอเคwe run out of the question but ว้าวนี่มาที่ก่อนมีคำถามอีกso พี่อ่านหน่อยผมมองไม่เห็นI use Ifi Power with Wi-Fi router and we sound more impressive than 1000 LPS linear power supply. This is a very good example because the funny thing is that with the iPower, the iPower 2, the iPower X, the iPower Elite, they are all switch mode power supply. But
people go, oh, linear power is better than switch mode. It's not right or wrong. It's how you design it. So it's like, honestly, it's like saying petrol or diesel is better. You can't argue it. It's just how do you design the engine? You can get a great petrol. You can get a bad petrol. You can get a great diesel. You can get a bad diesel. So for us, we don't care, but we want to make the best of that technology. So with the switch mode, the reason, a bit like you were saying before about the golden hour, the switch mode, the reason why it has a very bad reputation is because, number one, most people don't try to understand the technology and design a product for it. But number two is the switch mode in the past, people used a mobile phone charger. Oh, okay. But when you design a mobile phone charger, the last thing you worry about is the noise. When you're charging your phone, it can be noisy like anything, but it doesn't matter. But then when you put in a hi-fi, you go, oh, switch mode is terrible. Yeah, because it's for charging a phone. It's not for your phono stage or whatever. So for us, we go, okay, why don't we design something that's quiet using the switch mode technology? And that's what we do. So that's what we did for it. So that's why there is good linear power, there is bad linear power, there is good switch mode, there is bad switch mode. It doesn't. For us, it's having the understanding to redesign the technology to make it right for audio, i.e., very quiet. นะครับเมื่อกี้คุณสุภกิจบอกว่าใช้ power elite แล้วเสียงแบบดีกว่าแบบพวก linear power supply ตัวแพงๆนะครับเขาก็บอกว่าอย่างนี้ครับว่าของเขาเนี่ยโปรดักต์เขาเนี่ยมันจะเป็น switch mode power supply นะครับซึ่งมันก็จะมีข้อถกเถียงกันระหว่าง switch mode กับ linear อะไรดีกว่าอะไร อะไรดีกว่าอะไร เหมือนกับเบนซินดีเซลอ่ะนะครับจะบอกว่าแบบอันไหนมันจะดีกว่ายังไงกว่ามันอยู่ที่การออกแบบมันอยู่ที่หลากหลายปัจจัยคราวนี้เขาบอกว่าบางทีคุณเห็นอย่างพวกอุปกรณ์ที่เป็น switch mode บางทีคนก็ไม่เข้าใจเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยบางคนบอกมันไม่ดีเพราะว่าไปเห็นกับพวกอุปกรณ์ที่บางทีคุณภาพไม่ค่อยดีด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งมันถูกออกแบบมาใช้กับพวกชาร์จโทรศัพท์เพราะชาร์จโทรศัพท์เนี่ยมันน้อยเยอะจะตายแต่มันไม่ได้มีผลเลยแต่มันไม่ได้มีผลอะไรดังนั้นแต่คนก็เข้าไปเข้าใจว่าอุปกรณ์พวกนี้มันไม่ดีพอมาใช้กับเครื่องเสียงมันไม่น่าจะดีนะเขาบอกมันไม่เกี่ยวนะครับมันอยู่ที่การออกแบบมากกว่าว่าคุณก็สามารถออกแบบลีเนียร์ดีก็ได้ออกแบบไม่ดีก็ได้แต่สวิตช์โหมดก็เหมือนกันคุณจะทำให้มันดีก็ได้จะทำให้มันไม่ดีก็ได้ก็แล้วแต่ว่าฝีมือว่าใครจะทำอุปกรณ์แบบไหนได้เก่งกว่ากันผมว่าการเปรียบเทียบรถยนต์ดีเซลกับเบนซินก็ถูกต้องนะครับบางคนก็ดีเซลดีๆก็ขับดีโอเคนะเรียกว่าเบนซินดีไซน์ไม่ดีก็ขับไม่ดีก็จริงนะกูคอมเพลดีไม่ดีมันดีเป็นอยู่ที่ราคาน้ำมันด้วยนะฮะโอเคมีคำถามมีไหมครับน้องไม่มีนะโอเค we run out of the question okay we come to the last section of the show do you have anything to tell to the your customer here Number one is thank you very much for buying our products and for using our products and listening to music with it. So we really appreciate it because life is very short and over the past few years with all the craziness going on in the world, wars, COVID, we always internally we always joke like don't have any arguments on the forums because life's too short. Why do you want to argue about DACs? Why do you want to argue about power? Enjoy the music. Yeah, just listen to the music. Life is really. If the past few years have not taught you that life is short and very precious, make the most of the time and just enjoy the music. It can be an Ifi DAC. It can be not an Ifi DAC. It doesn't matter. Just enjoy the music. And then number two is we hope that you like what we make and any time that you have a problem issue let us know because we really enjoy designing unusual products for customers because on our support ticket we have real people doing the tickets and before we used to use it for the phono stage for the setup but now of every 10 questions 3 questions is about do you have a product to solve this problem and then when our support guys get it then they ask us and we go oh we don't have that or yes we do it's a LAN silencer for example but it might be that oh we don't have it like a HDMI silencer go oh maybe we have to design something so when we are able to get a query from a customer and then we find there's no solution on the market or no affordable solution on the market and we design a product that really really fills us with a good feeling that the customers helped us design it so as much as we would like to say we are really clever, we're not. We only design some of the stuff, but a lot of the stuff, the customers ask us on a request. And then we go, oh,
good idea that we never thought of it. So yeah, anytime let us know because we get these questions from around the world and we really appreciate that. นะครับเขาก็บอกว่าฝากไว้สำหรับลูกค้า Ifi นะครับอยากให้ทุกท่านมีความสุขครับนะครับชีวิตสั้นเกินกว่าที่จะมาเถียงกันว่าไอ้ระบบไฟมันมีผลไหมอะไรไหมนะครับหรือว่าโดนเถียงกันตามแบบเว็บบอร์ดตามไลน์ตามอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคือมันจริงๆผมว่าจริงๆนะวงการเครื่องเสียงจริงๆไม่ต้องถกเถียงนะผมเห็นด้วยเขานะเพราะว่ามันจะไปเถียงกันทำไมเพราะว่าสุดท้ายประสบการณ์มันไม่เท่ากันนะใช่ไหมฮะแล้ววงการนี้สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาพิสูจน์กันเองบางท่านของเหมือนกันบางท่านฟังออกมากบางท่านฟังออกน้อยเอาแค่นี้มันก็เถียงกันไม่จบแล้วแหละครับตัวนี้ฟังแล้วบางท่านฟังแล้วมันก็แตกต่างกันแล้วแต่รสนิยมด้วยใช่ไหมครับเหมือนเถียงกันว่าอาหารจานนี้อร่อยหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันก็เปล่ามันก็เถียงกันมันเถียงไปมันก็เปล่ากันเปล่าประโยชน์กันไปนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ชื่นชอบ Product ของเขานะครับขอบคุณว่าถ้าเกิดว่าถ้าท่านมีปัญหาอะไรยังไงเนี่ยบอกให้เขาทราบเพราะว่าบางทีแล้วผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างของ Ifi เองเนี่ยก็ได้มาจากประสบการณ์ที่ลูกค้าบอกนี่แหละนะครับอย่างมีตัวนี้ไหมมีแก้ปัญหาโซลูชันตรงนี้เขาได้ไหมสุดท้ายมันทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์จริงๆออกมาได้นะครับเพราะว่าขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยของลูกค้าเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย HDMI i silencer ที่มันจะมาเนี่ยก็เหมือนกันก็เกิดจากปัญหาที่ลูกค้าเจอแล้วเขาบอกว่าลองดูซิว่าเราจะจัดการตรงนี้ได้ไหมนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบในผลิตภัณฑ์ของเขานะครับโอเค Mr. Vincent thank you very much for your coming oh no thank you very much really enjoyed it very enjoying very happy for the knowledge that we got from you today. Well, we learn off the customers and we pass the knowledge on to everybody else. Yes, and hope we can meet each other again in the future. Absolutely. Yeah. Come back with good information in the future. Okay, Thank you very much นะครับคุณวินเซนต์ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับฟังไม่ทันย้อนขึ้นใหม่ฟังกันตั้งแต่ต้นได้เลยฮะสนุกสนานผมว่าได้ความรู้มากๆจริงๆกับเทปในวันนี้นะครับแล้วก็คุณปีนัทคุณวินเซนต์ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ Thank you. Bye bye. Bye bye. Thank you.